ពាក្យថាខ្លួននឹងយើងឃើញនៅក្នុងបត្រៃបៃដកហ្នឹងដោយនៃផ្សេងផ្សេងតើណាជាដើមដោយដែលគុណចាស់អង្គព្រះបញ្ញាប្រយោជន៍តើបានអានអំបញ្ញមិញអញ្ចឹងតើណាហើយនៅក្នុងការដែលព្រះពុទ្ធអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងពាក្យថាខ្លួនហ្នឹងដោយជាអត្តានង្គតមយន្តិបណ្ឌិតាឬក៏អត្តានង្គតមយន្តិសពតាបណ្ឌិតទាំងឡាយឬក៏អ្នកដែលមានវត្តបរិបត្តិល្អទាំងឡាយហ្នឹងគឺរមែងទូលមានខ្លួនណាតេតងទៅនឹងបណ្ឌិតសាមណេរអីសុខសាមណេរអីអីដែលបានឃើញទឹកគេបង្ហូរបញ្ចេញបញ្ចូលស្រែឬក៏ជាងព្រួញពត់ព្រួញឬក៏ជាងឈើចាំងឈើអីហ្នឹងហើយបានទៅតាមបំណងប្រាថ្នាអញ្ចឹងទៅហើយចិត្តអាត្មាអញនេះចិត្តដែលជាមនុស្សអ្នកបង្វឹកបង្ហាត់ថ្នាក់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហើយដែលមានវិញ្ញាណក្នុងអត្តភាពនឹងហេតុដូចម្ដេចបានជាទូលមានមិនបានគឺត្រូវតែវឹកខាត់បានត្រូវតែអប់រំបាននឹងឯងតែនៅក្នុងកំណត់គិតយ៉ាងនឹងឯងដែលព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងអត្តានង្គតមយន្តិបណ្ឌិតាបណ្ឌិតទាំងឡាយនឹងតែងទូលមានខ្លួននឹងគឺទូលមានចិត្តនឹងឯងចឹងនឹងគឺព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងពាក្យថាខ្លួនគឺបានដីថាជាចិត្តរបស់ខ្លួនរៀងព្រះអង្គរៀងខ្លួននឹងមិនមែនជារឿងដែលត្រូវទៅទូនមានចិត្តអ្នកដតីទេក្នុងសេចក្តីនេះគឺថាជាការវឹកខាត់អប់រំទូនមានខ្លួនហ្នឹងគឺមិនមែនអ្នកដតីណាដូចជាពាក្យដែលព្រះអង្គសម្ដែងអត្តទីបាអីចឹងណាហ្នឹងឯងត្រូវគ្នានឹងអត្តាហិអត្តណោនិថោហ្នឹងចឹងគឺពាក្យថាខ្លួនហ្នឹងគឺបានដីថាមិនមែនជាអ្នកដតីណាគឺបានដីថាមានកុសលធម៌សតិប្បដ្ឋាន4ហ្នឹងដែលជាលោកិយៈហើយរួមដោយកុសលធម៌ពពែព្រះអរថាកុសលធម៌លោកីនិងលោកកតរៈណាបន្តែយើងយងសេចក្តីមកត្រង់នៃព្រះអង្គសម្ដែងមានធម៌ជាទីពឹងគឺចារណាកាយវេទនាចិត្តធម៌ហ្នឹងគឺមានលោកីលោកកតរៈក្នុងហ្នឹងទាំងគាត់ណាដែលជាទីពឹងហ្នឹងអញ្ចឹងគឺត្រូវកុសលធម៌ហ្នឹងជារបស់ខ្លួនហ្នឹងពាក្យថាខ្លួនហ្នឹងណាមិនមែនជាកុសលធម៌របស់អ្នកដតីទេត្រូវជាទីពឹងរៀងព្រះអង្គរៀងខ្លួនហ្នឹងហ្នឹងឯងហើយណាដោយជាណដ្ឋិអត្តសមੰងពេមੰងអីហ្នឹងស្រឡាញ់អ្វីស្មើនឹងខ្លួនមិនមានហ្នឹងគឺអត្តភាពខ្លួនឯងហ្នឹងណាដតីអំពីអ្នកដតីផ្សេងទៀតទាំងអស់ទ្រព្យសម្បត្តិមានប្រាក់លុយកាក់បណ្ឌស័ក្តិរិទ្ធអំណាចអីទាំងអស់ហ្នឹងគឺថាព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងណដ្ឋិអត្តសមੰងពេមੰងហ្នឹងគឺសម្ដៅយកអត្តភាពហ្នឹងគឺខ្លួនឯងហ្នឹងបញ្ញត្តិថាខ្លួនហ្នឹងគឺបានដីថាមិនមែនអ្នកដតីហ្នឹងគឺដែលត្រូវប្រើប្រាស់ថាខ្លួនហ្នឹងគេបញ្ញត្តិដើម្បីឲ្យដឹងថាខ្លួនយើងឬក៏ខ្លួនអ្នកដតីហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែមានពាក្យអត្តាមួយទៀតហ្នឹងគឺសំដៅយើងជាកថារបស់ពូអន្តរថៃហ្នឹងចឹងដែលគេមានសេចក្តីសម្គាល់ថាមានបរមអត្តានឹងចឹងដូចជានៅក្នុងអត្តកវៈក្នុងបរមត្តកសូត្រដែលព្រះអង្គទ្រង់ប្ររពទៅលើលទ្ធិពូអន្តរថៃហ្នឹង
để vào ăn trung bậc ca hàng đa âm này và sốt nâng nông bậc kia tha chênh nó cứ bà ra mạnh tệ tịch thầy sọ và đẹp bẹ xa nào cứ vì miền cả trăm nơi nông tịch thệ nâng để vô khơi chia bà rồng nâng cứ tha chia bà rồng ạc ta nâng chẳng kru ba cha ấy nó có bà rồng khai lên chẳng thầy ấy còn lơ kru rồi bọc luôn nâng anh cứ dễ tốt rễ cả rõ tao chẳng tạo lộ kê nâng cứ ta bà xa phung phua nông lộ nâng chia sắp bị nhu bút chia bà rà hòn ấy lơ tâm càng chẳng hay hay na tệ anh ấy tạ tao sập bẹ mè hạ nó có pol rồi đó kru được tây sa sa đà được tây nó tha on thoi tha thọc tiệp chẳng thể chẳng ban bảo ông truồng bình chia tha ta sma vì về tiền nèng à vì để vật tao nó pro hai đôi chân nó cứ phụ nè thằng ông nó mình rúi em pí vì về chuột và cái tỏ tên khi nên tê đời xá cá và cam từ tam lập thị nâng kru rồi bọc luôn riêng riêng luôn nâng cứ và ông trung và ca đại anh phạ rầm mạnh tệ phạ rầm mạnh nâng hay bề sân kỳ được ca cha các bạn đại mùa và sốt nâng tha cứ bà rầm mặt cả sột nó cứ vô bịa bà rồng nó cứ bà rồng ạt ta nâng nâng anh bà rồng tờ đòi ca và căn lập thị rồi bọc luôn tịch thệ rồi bọc luôn về tệ rồi bọc luôn nâng thà lọ vì xe cài lên ai tiếng kru rồi bọc luôn nâng có vì xe cài lên nâng chẳng thể chẳng cứ nông anh đây là thầy nó cứ cái vô khơi miền ạt ta nó nghe để tiền để thật thê để tu tư anh tu tư nâng chẳng nâng về ạt ta nâng chẳng ban đôi chia nông ca để sầm đai nơi nông rừng ca ọp rôm chìm ran sẽ tập than vipassana rồi mình lẻ bóng nơi ạc ta tu khuôn nâng nâng cứ xâm đáng vô ạc ta nơi nông mê cha tiệt thệ đây và cam tha về miền sạch miền bộ cố miền ạc ta tu khuôn nâng còn nè chẳng bịa tha ạc ta nâng cứ dân sẽ đạp tới dân bàn chriệp vô đăng tờ tạm nâng còn nè để phục vụ thời đại cá và ăn truồng và cá sầm đại ạt ta nó cứ mình men chia ạt ta ấy từ đời thì cái đây sầm qua đối chia pu anh đây là thầy để sầm qua miền ạt ta miền bình lưng miền tu luôn và rong ạt ta bạ ra ma tham ăn ấy nâng từ nô tê và ăn bánh nhạt tệ tuồng vì đường khôn nhớ cứ bàn đây tham mình men đệ đất tây chẳng thể ạt ta hạ vế chi tăng xài vào nè khôn ấy và xa nâng cứ bàn đây tha ạt ta nâng ạt ta hạ vế chi tăng xài vào nâng ạt ta nâng ê cảnh chạ chia giờ mặt ta năng nâng cứ bàn đây tha ạt ta nâng cứ bàn đo kỹ lệ chẳng lại chẳng buồn lắm cứ kỳ lấy mền kỳ lấy rồi bọn nẹt rồi tây gì anh chị mền bẹ thả ta nó cứ ban đây thả chỉ cá chân nẹt luôn ấy nó cứ kỳ lấy nong luôn ấy nâng bình chè thì riêng luôn nó cứ mình mền nẹt rồi tây nâng chẳng nó cứ phổ phổ từ đây cá đây bảo ông chúng ta mền bẹ thả luôn nó tràn rồi nè rồi bảo ông chúng ta bị ắt tần na chào tỷ giặt tà năng và đệ mang xê tạ mặt tần na cho nghe cái nét sệt tập bị ắt ta còn nè hay
អត្តកុតតោអីចឹងទៅការដែលគ្រប់គ្រងខ្លួនហ្នឹងគឺការដែលថែរក្សាចិត្តរបស់ខ្លួនឯងហ្នឹងឯងពាក្យអត្តាដែលព្រះអង្គសម្ដែងហ្នឹងគឺបានដូចថាបញ្ញត្តិខ្លួនយើងមិនមែនអ្នកដទៃចឹងហ្នឹងវាខុសអំពីអត្តាដែលជាលទ្ធិអន្តរថេយ្យហ្នឹងឯងប៉ុន្តែនៅក្នុងបរមត្តធម៌ សពេធម្មេអនត្តានឹងឯងអញ្ចឹងគឺថាសពេធម្មេអនត្តានេះគឺបដិសេធថាអត្តារបស់អន្តរថេយ្យនឹងឯងចឹងណាដែលគេប្រកាន់ទៅនឹងហើយក៏មិនមែនតែពួកអន្តរថេយ្យអីទេជាទូសកាយៈទិដ្ឋិដែលមាននៅក្នុងបឋិជនទាំងឡាយនឹងឯងចឹងដែលសម្គាល់ឃើញមានទូខ្លួននឹង ដែលជាបរមត្តធម៌មួយបានដល់ទិដ្ឋិហ្នឹងដែលជាប្រភពនៃទុក្ខកង្វល់ដោយប្រការផ្សេងៗដោយដែលព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សួរភិក្ខុទាំងឡាយនៅក្នុងអលកតុវមសោតចឹងអ្នកទាំងឡាយពិចារណាឃើញទិដ្ឋិនិស័យឬក៏អត្តវេទុបាទាននាមួយ ណែដែលមាននៅក្នុងបុគ្គលណាហើយបុគ្គលនោះមិនសោកមិនសឹកសួលមិនទុកមិនទោសមិនណោះអីអីហ្នឹងអ្នកទាំងឡាយរកឃើញទេបើពិតព្រះអង្គដូចចម្រើនខ្ញុំព្រះអង្គរកមើលមិនឃើញទេនៅទិដ្ឋិនិស័យឬក៏អត្តវេទុបាទានហ្នឹងបានព្រះពុទ្ធអង្គទទួលសេចក្តីហ្នឹងតថាគតក៏រួមមិនឃើញដែរគឺបានដូចថាឲ្យតែមានសេចក្តីប្រកាន់ ជាអាត្មាអញជាខ្លួនអញដែលជាទួតិដ្ឋិនឹងហើយគឺរមែងជាបច្ច័យឲ្យទុកកង្វល់ឲ្យតានតឹងឲ្យចង្អៀតចង្អល់ចឹងទៅនៅក្នុងសេចក្តីប្រកាន់ទៅលើអ្វីៗជារបស់ខ្លួននឹងព្រះអង្គសម្ដែងក្នុងជារាសូត្រសោយ ចាំតេជនេមមេយិតេពួកជនទាំងឡាយនឹងតែងតែសោកសៅក្នុងវត្ថុដែលហួងហែងថាជារបស់ខ្លួននឹងណាបានគេថាស្រឡាញ់ហួងហែងទៅលើរបស់ណាគឺត្រូវកើតទុកទៅដោយសារតែរបស់នឹងឯងចឹងគាត់ណាអញ្ចឹងនៅក្នុងការដែលសម្គាល់ថាមានខ្លួនយើងជាម្ចាស់ ទោះជាមានសម្បត្តិភ្នំមាស់ភ្នំប្រាក់បណ្ណាក៏ដោយមិនរួចផុតអំពីសេចក្តីទុកសេចក្តីតាមតឹងសេចក្តីចង្អៀតចង្អល់ខ្វាយខ្វល់ទៅទេគឺវាតេតួងទៅនឹងការហួងហែងរបស់នឹងផងដល់ទៅមានបានចឹងទៅវាភ័យព្រួយនឹងខ្លួនឯងត្រូវចាស់ត្រូវឈឺត្រូវស្លាប់ត្រូវព្រាត់ប្រាសនឹងផង ឬក៏តេតួងនឹងអ្នកដទៃត្រូវការមកដណ្ដើមយកមករឹបអូសអីទៅចឹងផងហ្នឹងឯងហ្នឹងគ្រាន់តែតេតួងជាមួយនឹងរបស់ដែលមានដោយឡែកទៅទៀតក្នុងសេចក្តីសម្គាល់ថាមានខ្លួនឯងនៅក្នុងលោកនៃមជ្ឈិរាជហ្នឹងឬក៏នៅក្នុងខន្ធលោកអាយតនៈលោកហ្នឹង អាការសម្គាល់ថាមានខ្លួនយើងជាម្ចាស់នៃអ្វីៗហ្នឹងគឺវាមានបញ្ហាទៅក្នុងរឿងដតីទៀតដែលនាំឲ្យតានតឹងចង្អៀតចង្អល់ហ្នឹងរឿងលៀបយោះនិងរឿងប្រៀបផ្ទឹមគ្នាជាមួយអ្នកដតីមានតិចមានច្រើនអីចឹងទៅរឿងមិនត្រូវអធិស្ស្រ័យគ្នាភិយាស្វាមីកូនប្រុសស្រីបងប្អូនញាតិមិត្តអីសពគ្រប់ហើយរឿងដែលមិនគ្រប់គ្រាន់ជាមួយនឹងដែនដីខាងអាយនៃមហាសមុទ្រ នៅបាត់ឆ្នាដែនដីខាងនេះនៃមហាសមុទ្រទៅទៀតគឺមានការខ្វាយខ្វល់ទៅច្រើនណាស់ណាហើយតាមសេចក្តីពិតដោយបរមត្តធម៌ហ្នឹងកាលណាដែលបុគ្គលមានបញ្ញាបានឃើញទៅតាមសេចក្តីពិតហើយក៏បានលះបង់នៅសេចក្តីសម្គាល់ថាមានខ្លួនយើងក្នុងលោកភ្នែកជាជាមហន្តាតកាយចិត្តនេះ
cứ nọt ban rụp và thua chỉ thiệt mình đăng đời lại tới anh niệm và thua về tình yêu sinh nhà sinh khao về nhiên bằng ao tự đăng à rầm nấng và cọt lan tam thì cái đây bết đây chỉ nẹ ạt ta nâng chẳng tới với ạt miên thì cái đây dầm qua thật luôn dớn được không lột bỏ mặt chỉ riêng nâng chẳng tới cứ tha mà thì cái đây tục vài khoa chừng yên chừng ao đây vừa cáp xin xin nó có trời lẹ bằng bàn từ nòng thua bà đi bắt đây vừa put đoán truông sầm đai màu nâng nâng cứ nòng sạch chạ thua sập bê tham mê anatta nâng cứ bỏ ra mặt thua rùm tiền bảnh nhạt phong chấn còn là nâng ai ạt miên bà rồng ạt ta bà ra mà thăm anh ấy đối chìa lạc thiện đề rạc thầy tây nụ tê rứ có tha tự tam đề sở cà dạ tự thệ đề miên được nóng và thoại chuẩn chẳng lại nâng về tiện tuông tư nâng ạ vị trí đề mình ban cũng nọt đắng nơi bàn dịch hành nâng thề đề về nóm ấy miên tự thệ và căn tha rụp chìa khluôn về tình yêu sinh nhà sân khá vị nhiên chìa khluôn nâng nâng ngày xông bay tự tu tự thệ nâng có sài phá xạ chia đàm nâng chia bạch cháy cả làng nâng nơi đây mình bên chia ạp ta tu khá luôn sạch bà quân nàng chân về con đà vì xê sạch lẹ gần nạ rồi bảo viên nâng cứ tha về miền lẹ gần nạ đời ca bạc căn bằng dự khăn tha chia ạp ta nâng hết chia bạch cháy nây chia đây tục sáu đòi bạc cáp xên xên chẳng tờ nâng cứ vì chia vì xê sạch lẹ gần nạ rứ có bạch chặt tạ lẹ khẩn nạ rồi bỏ tịch thệ nâng nữ tề chỉ bỏ ra mắt tịch thua nẹt ạt ta nâng đà đai chẳng vậy vậy để miền bạch chạy cạp lang chỉ sang kha ra thua sạch tề chỉ phò này bạch chạy nâng thật nực nông sập hiếp đá ở từ sôn từ ạt tây ta tham mi nâng anh mình tiếng chỉ tục nâng còn là hay nâng châm pua ការរួបរวมនៅពាក្យថាទូខ្លួននឹងដោយបលីផ្សេងៗនឹង ឯ ចំណែក ពាក្យថាទុក្ខខੰងនឹងគឺញ៉ាំណាស្រង់ដោយត្រង់មកទេ ក្នុងការវិនិច្ឆ័យសត្វ ក៏ណាស់នៅក្នុងសច្ចវិភ័ងអត្ថកថានឹងហ្នឹងឯងគឺយើងធ្លាប់ឮដូចអ្នកប្រែអត្ថកថានឹងក៏លោកដាក់លេខយោងមកដែរពីរឿងទុប្រែថានឹងឯងដូចតែយើងធ្លាប់ប្រែហើយថាវាកម្រហ្នឹងហើយនឹងខੰងហ្នឹងប្រែថាជាការដែលអត់ទ្រាំអីអីទាំងអស់ហ្នឹងរួមទៅជាទុកខੰងហ្នឹងទ្រាំបានដោយក្រហ្នឹងហ្នឹងគឺក៏យើងធ្លាប់បានដឹងសັບនឹងតាមបាលីហ្នឹងគុណចាស់ក៏ជ្រាបហើយប៉ុន្តែថាដែលព្រះអត្ថកថាលោកបញ្ជលអំពីទុនឹងដែលថាគួរខ្ពើមដូចជាពាក្យដែលគេនិយាយថាក្នុងព្រះថាលោកបញ្ជលថាជាបត់នឹងណាបត់ទុនឹងហើយនឹងពាក្យថាខੰងនឹងវាមានអាកាសបញ្ជលពីភាសាដែលអ្នកស្រុកនឹងបាននិយាយពីអាកាសតេហ្នឹងមានពាក្យខੰងហ្នឹងហ្នឹងឯងហើយបានសរុបមកហ្នឹងលោកបញ្ជលទុហ្នឹងទៅនឹងកុច្ឆតាំងហ្នឹងគួរពើមហ្នឹងហើយខੰងហ្នឹងទៅនឹងតុច្ឆាំងហ្នឹងយើងបានជ្រាបថាសូនតេហ្នឹងហ្នឹងគឺក្នុងសេចក្តីខ្លឹមសារដែលគុណចាស់បានលើកមកហើយសួរថាមិនបានទុហ្នឹងទៅជាសូនតេទៅវិញបើក្នុងវាមានអញ្ចឹងក្នុងនេះគឺសូនហ្នឹងគឺបានដីថាសូនចានៅភាពដែលស្អាតហ្នឹងណាពីព្រោះវាមានភាពមិនស្អាតទៅដោយបរិកូលហើយហ្នឹងឯងមិនស្អាតទៅតាមសភាពដែលជាសេចក្តីសៅមងដោយកិលេសអីអីចឹងទៅក្នុងន័យហ្នឹងហើយនឹងសូនចានៅភាពដែលទៀងភាពដែលសុខនិងភាពដែលជាអត្តា
đây chia bà rồng ạt ta bà rồng mà thăm ăn bà hẳn đây là thầy nâng về xôn cha ạt ta nâng vì bố sang khá là thua chia phó này bà chạy xùm bây bình nịp bên đây bà nhạt cái đấy cứ ạt miền ạt ta thế cứ ạt miền cứ nông cái lãnh khá để lục priệp thả đôi chia sân này tuần sai để ạt miền chăng nông cứ đây thả ạt ta là ạt miền chăng cứ nông phổ phụt rì cá cứ phổ ông xâm đánh vì rương ạt ta năng ấy rư có ạt ta thì ba ấy nơi nông bê ạt ta ạt ta nào ấy chẳng ngon nó cứ bàn đây thả đại thà chỉ khluôn dơng cứ mình mệt nè rồi tây khluôn nè rồi tây cứ mình mệt dơng on ní on nu nâng tâm tập bản nâng tê chẳng bản tê cứ bản nhát từ lơ ấy từ lơ áp từ phía bản nhát từ lơ chết bản nhát từ lơ kỳ lê chẳng lại chẳng buông ấy chẳng on nâng ai chẳng bản tê mấy cơ mình tha chia cổ sao nâng tại mà đòn tới đôi thà khluôn ti pưng cổ sao nâng chẳng tê tha phong ao chỉ đây sầm khăn trong đây tha chia cổ sao rồi bỏ dương để ác chỉ ti bằng bàn mình men cổ sao nè là tê tê nó về bằng cọp ắt từ nay để tha luôn ti bằng luôn nâng cứ bàn đó cổ sao nâng anh để chỉ ti bằng nâng lô cái dẹt lô cọt rạ nâng phần tá cứ trơi tay chỉ cổ sao rồi bỏ luôn anh nhà nó về nòng này chẳng rồi chỉ chia luôn nâng chẳng à cứ chia ác cổ sao nâng chia kỳ lai nâng phần tá phong sừng cọt này tại khăn ông riêng khluôn nó cứ ban đây ta kỳ lẽ khluôn anh nó ao dân vô chặt tục đã vì riêng kỳ lẽ nó cứ đại dân tai anh ta chọn cho nên đã được tì nó nằng anh tới chia bằng co tục tô đã cài lên từ tiết tôi chia cho nên cái ở bên thành đây cả đời cái nơi chăng khluôn anh nó mình ruột phát cha tục lời đó phần tai cho nên để khluôn anh mình nè rồi mình cho nên nơi sẽ đây tục chẳng buông từ bà nè nâng làm xá đại bảo ông xâm đại anh vì rừng khá luôn nâng ở bột bò sạch dân cho đẹp thà bà nhát cứ khá luôn dân mình mệt nè rồi tì nông nây nâng từ bà nâng anh chẳng nhầm nà bạn rịp rạp nó bằng nâng hay đòi sẵn khai có đôi chữ ca rụng lực tới nông xâm nu bỏ con cha phần thêm hay sẽ đây bước xa đa thì bài giang nà tiết có rạp cho nên nị môn con cha nâng khu bóng khu thăm mê chai tầng o thì đòi chữ đây chữ đẹp ra nâng o bà con o con bằng thêm tiết nâng niềm chia cha bon tầm nàng bon phôn con cha tầng o thì nông ngày ni con nè nơi kê than bằng đuông con nè tam chia pro đầy ro nam mau để ông ao với con cha ông kru ông prechao đi ca chia đam nâng chẳng có sôm rạch chân liền nhị môn nâng sôm gục chơi con nè thu nhung bà cà rơn nà sôm nà mạc sạc kà chung bố bà đò miên bà phí đà bà ông dì bà rà rà hòn bà sà mà sàm bút bà rùm tiên bà thò nàng bà rà rà sàng đào gô rúc sà mà đào chi việt sắp cả hãy nên sống gặp thoại bằng cung chung buộc bất cứ mấy cha cực bà ông tiếng cực mân trầy xong cực thà nà nụ cron tăng o khăn ông khai bạch đồng bòn dường ni đề miên bà ông cực bà mê quân khai đại bảo an chia ở tập đây sang chia sang cái nghề dục chia đàm hay nên sôm cả thoại bằng cung chụp bùa lục cha cướp bảo an để miền bảo an kêu đợt chân nam chân bảo an bà ni buồn mau ông pi vọt nề nề chỉ biết xét cứ
Thưa cô mẹ cha, để cùng chia sẻ cả đấy nơi vọt bềm hạ quân là cột khai bắt đầm bóng dường này. Để miền bà ông cử bà cháu ở tí ca vọt thật để bà ông cầm phụng để cùng chia sẻ bật đấy. Đói sẽ cái đấy có rụt nâng, đói sẽ cái đấy cao cả rai. Hãy nâng sông cơ rục chú bố lục cơ rục chìa mẹ chá rồi bọc nhóm sông cơ rục chú bố lục cơ rục bố ôn thòm mẹ chá tăng o sông cơ rục chú bố lục mẹ bật thê chá sông cơ rục chú bố lục cơ rục nẹ cơ rục lục ta lục dì bóng bố ôn bó sảy bút tà bó rì sát chết ngài tăng o đào sẽ cái đấy cơ rục nâng đời sẽ cái đấy chưa đẹp là hay nên sớm cơ rục chung của lộ nẹ tăng o để chia cồng cửu xa rồi bỏ được cửu chia mệt cha đại bàn bờ rục nơi khăn ông bòn tẹt khe nà nô bê tiến rì có bòn bức kên chừng hẳn đòi bà đẹp hi khổ xong để miền bỏ cả đây rồi chắc nằm nơi nâng tiệc nè bóng đuông nì tăng o đòi sẽ cái đây cổ rục nâng đòi sẽ cái đây chứ đẹp là đòi giang cái lệ nhóm và cả ra đáp cho bà hát bàn sắp đạp nữ bà nhà hạ cam để lộp với cha bà nhà bàn lộp bạn là thân nhiên máu nực nồng, bề ắt cả tha để lục rùi chiêm chạp bạn là thân nhiên máu ông bì chừng chừng nè, cứ tục cái đấy, hay ắt ta cái đấy, hay lục rùi chiêm chạp lục có bạn bỏ sải rùi hay hãy khuyên nhóm và cả đàn ác nhóm bác có lần này chạp nơi bánh nhà hạ cam rộp bò lộ mẹ chạp bánh nhà để lộ thả chung bố rương tục đi án tục đi án để lập ra thạc thả lộ bình chìa thả chìa rộp bò cù khắp bơm chìa rộp bò sọ sồn tờ tê ta sẽ cái đây tục nâng án xâm nơi lỡ ở vậy hay nâng chùm nội mùi tiết cư đây là rương để sẽ ca dịa tịch thẹt nị sẽ đập nơi bà ô rô bó bà ông cái đấy thì có sắp đặt nơi ca á thị bài rô bó thòm mà cái thật nìa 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 cái đấy sắp đặt mơ tới đôi chìa sở cai dịa tịch thệ nê cứ ạ cọ đời dàng cây lên chiêng ở vầy tương ọ thấy mau ông bị hẹt ế nê cứ chìa bà nhà hà rô bó lô mê chá bà nhà để lô bà rà tình đi màu hay nâng tí bấy lâu ba nà rà tình yêu mà thả sẽ đập mơ tới để lâu nẹ để sẵn đài nụ nụ hạ đô chìa khẳng nặng tới mùi nụ miên ạc ta phóng miên ạc nạc ta phóng đâm ná khả nì ta sẽ cái đây ni các bây nâng trừ ai lộ mẹ chả nâng dù đổi mẹ đẹp nè đi anh chia sẽ cái đây để nhóm và cả nạc trong bát chặt à lòng tầng o ni rương tục đi cái đấy rương sơ cai dịa tịch thệ ni cái đấy rương ạc ta nâng ạc ta ni khá đế
bơ sân chỉ dân con tự vô prepa để giặt mạo bị vô khát ni rồi hốt đào cho ra tụng po và bàn na rứa ở bề và bàn na cả đời mình xem nương dân khơi ở cả pro tị bát tê bơ sân chỉ dân tăng chất mạo pro tị bát sập hiệp tụng on nương pro sẹ phlem tại bà đòn hay đói mình bạch ngọt về ngày tiệt có vấn đề bởi sân chỉ dân bình dưỡng khá tạm rực biếp này bệnh bà đề giác bởi dưỡng mà phê cho năm xam dựng cho năm tiết nơi tại đó đó đã vì bố bởi ọt khơi vì ọt đó đòi trâm tất cả sạch đáp đòi trâm tất cả bởi dưỡng tạm rực biếp chia ព្រះបរិយត្តអត់អាពីព្រោះធម៌ទាំងអស់ដែលព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងគឺជាធម៌ដែលត្រូវដឹងព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងគ្រប់ទាំងអស់គឺតថាគតសម្ដែងនៅព្រះធម៌ចំពោះអ្នកដែលដឹងអ្នកដែលឃើញមិនមែនព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងចំពោះបុគ្គលដែលអត់ដឹងអត់ឃើញទេនឹងទូយ៉ាងដូចជាបញ្ហា ហេតុអ្វីបានជាសង្កត់ធ្ងន់ក្នុងរឿងសកាយយតិថេតើសកាយយតិថេនឹងដូចមកដាច់ក៏ជញ្ជ្រុំទៅពីរឿងសកាយយតិថេនឹងខ្លាំងម្ល៉េះហើយសកាយយតិថេនេះវាជាមិច្ឆាទិដ្ឋិក៏ពិតមែនក៏ប៉ុន្តែវាមិនហាមខត់សួរ มันหานขอดสุกเตมันหานขอดเมผลព្រះនិព្វានទេនឹងពីព្រោះវាមិនដូចជាមិច្ឆាទិដ្ឋិដតេដតេទេក៏ប៉ុន្តែសកាយយតិដ្ឋិនេះហានខត់មិនអាចចូលភូមិរបស់ព្រះអរិយបានគឺឲ្យទៅនៅមានសកាយយតិដ្ឋិគឺយើងគ្មាន អំណាចឬក៏គ្មានសិទ្ធិដើម្បីឈានចូលនៅក្នុងភូមិអរិយបានទេរឿងសកតិវាមិនហាមខត់មែនក៏ប៉ុន្តែហាមចូលនៅក្នុងអរិយភូមិហើយហេតុអីបានជាលោកអ្នកដែលសម្ដែងនៅព្រះធម៌ទាំងព្រះអង្គក្តីសង្កត់ធ្ងន់ចំពោះសកាយយតិថេ ព្រោះសកាយយតិថេនេះវាបាំងនៅខណ្ឌសកាយយតិថេនេះវាបាំងនៅអាយតនៈវាបាំងនៅធាតវាបាំងនៅឥន្ទ្រីវាបាំងនៅបដិច្ចសមុប្បាទអត់ឲ្យយើងដឹងអត់ឲ្យយើងឃើញតាមសេចក្តីពិតទេ ហើយកណាវាអត់ដឹងថាវាជាខណ្ឌកណាកាដែលយើងអត់ដឹងថាវាជាអាយតនៈជាធាតជាធដែលអាស្រ័យគ្នាទៅវិញទៅមកកើតឡើងនឹងទេយើងនឹងមិនអាចឈ្មោះថាជាអ្នកលះបង់កិលេសនឹងបានទេចឹងបានជា លោកបេចាស់បញ្ញាលោកបេជាថែមមួយទៀតថាចុះបើសិនជាអត់បានប្រតិបត្តិអត់បានសម្រេចដល់មគ្គផលទេរកពជាជាគុណជាជួនពេលតែម្ដងហ៎អានឹងគិតសិតទៅជាចំណុចមួយដែលយើងត្រូវពិភាក្សារឿងពេលឬក៏មិនពេលនៅចំលើចំណេះចេះដឹងរបស់យើងពិតប្រាកដ ហើយចំណេះចេះដឹងរបស់យើងដែលយើងនិយាយអំពីរឿងពេលនិងរឿងបណ្ឌិតនេះមិនផ្ដោតទៅលើចំណេះចេះដឹងចេះមើលបត្រៃបិដកចេះមើលអត្ថកថាឲ្យគេស្ដាប់ឬក៏ចេះសម្ដែងធម៌ទេមិនអញ្ចឹងទេរឿងពេលនិងមិនពេលវានៅលើរឿងថាតើយើងស្គាល់ខណ្ឌតាមសេចក្តីពិតដែរឬអត់
dương khơi tô rồi bóc khăn tam sẽ cái đây bịt rồi ọt cho buộc luôn dương nè dương khơi sập hiệp khăn bánh cho cả ni giang mệt anh ấy để chia làm nó đó sai cho buộc riêng chuyện cho nè bìa đi tôi giang đôi cho ông trô sầm đại nhá ta tư sai giang san ta nào người du giang pê lệ lệ pê này vị thật cao ê cao a kha tao sa rao ê tha nệ vị trí tệ bóng trung xâm đánh thở đồng no này thọ để chia bộ bây ni ni prakot yang ni ai đại chỉ kướng pra lao nữ chuẩn bị tiền lại bệnh đề tiền lại tài hậu nữ khăn băng chả cả đi tha chia bị chả khiệt mùi đại khăn băng chả cả đi ọt miền xa rạ lại đi để bọn tôi xâm đại nhé chứng bọn xâm đại bìa lên bìa lên lửa ấy bìa ọt ọt skol băng chả khăn băng chả cả xôn bây giờ khuôn dương cửa ra thằng ngay để ọt thằng miền dương miền thằng khăn băng chả cả dương ọt skol phỏ được chứ thế tha dương chưa bình định mấy cả bởi xôn bây giờ khăn bánh cho cả của bông tập bà gót tàn thuê tương phụ mùa dưỡng ở tầng sổ hóa hay dân thà dương chưa bình địch nơi trọng cái này nè ní ấy đi chung bùa dương bà nơi khăn ông lộp ní dương bà bàn bịa nền có bàn tay chung bùa bà chung chung nhẹ nơi khăn ông bình xàm à xàm bốt cứ chỉ bịa bị xếp và chăm bà bụt ở xa xa nà môn nâng vào ông trung sầm đánh hao chia bẩn đất rước cả hao chia sao ta pan là bộ cốt mến vào ông sầm lăng lơ à cà rạ khang cà rau ấy cứ vào ông sầm lăng ta này nung miên con nó thò nâng đại rồi hãy bỏ ọt tế ta ơi vào ông hao thay chia bẩn đất giang mấy cả bỏ ọt tế ơi vào ông hao thay bây giờ đây giờ bộ cốt giang mấy cả gần chân với mình khôn của Phật Đạo Sa-sa-na ở hết rồi đi anh để chị chôm lấy để chôm và cả nát chôm và chặt ở rằm cần thấy mình khay dịch cái đây tận ót thế cần để lớp âm pi sơ cai dễ tiết thể cái nát nơi tâm miên sơ cai dễ tiết thể cứ nơi tâm miên an giang chẳng dừng mơ sinh kết khuôn dừng thời dừng nơi miên an đã và nơi miên an thế nơi miền sơ cai dễ tết thế hai nơi miền rồi bỏ anh để tê dừng mơ sừng kết khuôn dừng rồi thằng ngày rồi khơi hai anh cả được o khơi hai rồi bỏ anh miền được o chứ sơ kết khuôn dừng thì bắt đầu chứ sơ đập thô bỏ phỏng dừng mà sơ kết khuôn chứ tới à tham ai anh nếu miền sơ cai dễ tết thế rồi chuyện cái dễ o đại kết rừng đằng phỏng dương kết tới bây giờ sập bay chết sập bay cho khơi ni khơi nô ai trăng để khả nã để cái bông khơi sừng kết ao đăng thở ta ăn nước ăn miên được ót rồi bỏ ăn nước ăn miên đại được ót ót đại kết tờ là sợ thấy sừng khan đó nè đôi chưa phải ăn trâu sầm đại nơi không ở đây sạch chặt tăng buồn chứ tục hệ nhiên ham khót nơi sơ cai dễ tết thể sự một tự dễ nhiên hàm khót nơi ở chế tết thể nị rô hệ nhiên hàm khót nơi sa sa tạ tết thể mẹ kệ nhiên hàm khót nơi a kệ rì dễ tết thể thế nhỉ bóng sắp này cho ba lò nè hãy đâm bay ở nhiên cả láng sư thật bây giờ ọt pro thì bắt bàn tục cái nhiên đến bóng bí nà bây giờ ọt rô vô pro thì bắt sầm lăng nơi sự phía vệ phong
ở đằng tam sẽ cái đây ở một bàn mẹ cái nhiên ở bàn ni rô tự nhiên số một tự nhiên mà phi nào bỏ miền nhiên nhiên đằng tế miền ấy thực hành khỏi sự cái gì tự thể bản chứng để đi dễ ở phi tha sự cái gì tự thể à cọ lệ mùi chiên cái lẽ đợt tế mến bán sự cái thành chân nghe còn tế bán sự cái thành chân cả ná dương chiên chân chô tật nông ca pro tệ bát đồng bốn phòng ớt múc và chô múc đồng bò dưỡng để chuyển nhẹ pro tệ bát trái và chô múc cho mũi nâng ca lẹ bóng sạc ca diễn tịch thế chia đồng bốn ca để dân chô tật phải giúp tiêm tia đồng bây nông đồng ná lâu đồng bây tờ căng bệnh nệ biến cứ muốn đồng bốn trái mò kết cú rương sạc ca diễn tịch thế môn kể bà liếc sở cài dựa tự thế mình toàn bàn tế đào lộ cái dế không bị dế rồi hốt đào thả lộ cơ ta đã trâm ta liếc đào lộ cái dế mình toàn liếc bàn sở cài dựa tự thế tế cứ dân chú mô thà dân khám yên mà chỉ vật dân nên khám yên chú mô thà dân liếc bằng là cái lệch ấy và bân ta xảy sọt là mỗi bàn tế ở miền thế còn tệ mà đón dân thưa cổ sao tới mà đón dân thưa bạc tới vì khai bạc thằng về thưa cổ sao dân tới còn tệ ở lẽ nơi kỹ lẽ là mối cứ ở miền nè đâu chỉ bọn trung sầm đàn mía cái sùa thở giang mẹ toàn tệ mẹ mẹ dị toàn tệ dê mẹ toàn tệ mẹ mang tệ chả ê thạ chê tê mà nô ạ thế niệm mê sàn mà nát mộ khả sệ mỹ bàn cùm riêng prisama sàn bốt đời sẽ cái đây thả chuyên từng lai nã để bố đau vô thả rồi bỏ anh nâng chuyên từng lai nã để bố thả anh bỏ biết xa mà nã bà sân chí sập hiếp tầng ổn nâng miên nơi khá nông bà tê rồi bà phải ổn bà ổn mình ách rùi phát ổn bí vị say rồi bà khá nhông bàn tê nâng miên cầm riêng chẳng hay dương ra thằng ngày dương ọt kết thật ta dương mà thằng ngày rùi phát ổn bí vị say rồi bà miên đại tê ọt rồi vô lê nâng ọt rồi vô lê tê rồi ngay đây bạn ấy chẳng ngàn ngày nay cứ từ khơi ấy, cứ từ mơ ấy, nên à, ấy trống đại thà, tháng ngày ní miệt bàn ruồi ông bị say là bỏ miệt để thế, để, chứng bàn bị đó mình bị phía vào ông trời chung bộ, miệt từ bình thà, giang nguyện tâm tế niệm tăng may hàng. Dê vệ tăng tế niệm tế á hàm Ê văn bạc bệ mẹ Chia niê hệ Niệm mê mẹ kêm bệ tế cả say tế Phong trung tra trả lời cho vua mê Bộ bếp mì miền chật bác Chương tầng lai ná Để bố đau thả Rồi bó anh Ní rồi bó anh rồi bỏ tầng ổn lưu tự thạc quật ổn miền đo tự thạc quật ế rồi bỏ tầng ổn đem ổn miền đo tự thạc quật ế như anh trên đàn ế chương tầng lai ná để bố và căn vô thạc anh chương tầng đúc mình đo tự thạc quật ế khơi nhỉ chương cá dưỡng chỉ phút tự bỏ đi sát còn tại ổn đồ thọ ổn ế dương ở đôi thọ này
dưỡng chỉ xa việc là bỏ phỏng con tế dưỡng ớt đôi phá ổng tế bởi dưỡng nơi bà căng ảnh ai phỏng ớt ớt miền mình em ý miền chất bác này anh trực đăng này anh bình ai khơi phá rồi bỏ ta tha quất bàn tế phá ấy để mình ai khơi bán cứ phá cá liếc bóng nơi sơ cài diện tiết thệ ní ảnh cứ nhỉ ai tờ miền sự kết đây mình bà căng thả rộng bó à thầm à anh mình và căn thả anh đau và đệch và tiền á phá lâu nó chỉ phá lâu rộng bó bê xa mà xa mốt để mình khởi dương miên bóng trung bác cả lãnh buôn cả lãnh chứa ruộng cả lãnh kích miên bất bà con con tay dương ọt đại rũ vua lô kịch cứ như vậy nếu cứ chỉ cái đây để khi ông thật cả nạc xong bà lời mà xung nu nâng anh cơ rục và kênh đó lộ mạch cha bản nhá có đôi chứ cơ rục chút đó lộ cơ rục chứ mạch cha hay có đôi chứ cơ rục và kênh đó bởi vì cổ sống cơ rục bỏ ông hay đơn phổn thăm mê cha tăng ọ chỉ vì sẽ cứ ông xa cái cha tiền mô sống ác nụ bộ tiệm nì thu xa thu xa thu chân chồng cân nạc chồng ba xông được xâm nú xem nua nhom bát cứ khay thế đòi dùng tam pel bể lía nâng quân mà cha ông tham một thực tràn nâng lực ru tham bể cha có tràn đa hai nhom xua đòi sang khay khay nhom của rục ruộng tầng o xôm của rục đò ông kru krup pro ông đại ban lư sầm lên pro tho nâng xôm của rục đò ông tham một sa cả cha tầng o xôm lực chia sầm nua đặc chun ông tham bể cha nâng thâm mà xa cái cha đâm bay bàn đọc sai dân nhóm bàn vô lòng bí bà thô rô bọ bà đồng miên bà phía đòi sức đầy cổ rục nâng chí đạc thà nhóm bà nà xua thà ạ à, xa tăng xa tử rô bê nè bà dạ rô bê nè ạ à, bà dăng rô bọ đàn mình cua trệt ó rô mê chọp tám bà có nè trệt ó ạ à, mà tăng ạ à, vắt tà tê tê tục khăn sọc khá sử rô bê nè sự đầy tục năng sóc chôn móc sự đầy đói sự đầy bàm mát xôm cổ rụng chênh cổ rụng thơm mẹ chà Nhôm bà kà nà xôm Kram thamai mô côm Prê sâm mà sâm bụt Nâng prê thô đào đòm bà rôm tiàng Kà nạ nây bà xong chê tì băng tì rô lập Sâm mà đào chì vật Xôm nà mà sạc kà thamai mô côm côn chà គ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈមានព្រះអង្គគ្រូព្រះមហាថេរៈដេហមុតតោព្រះអង្គគ្រូចូលអរិយធម្មោព្រមទាំងគុណចាស់ព្រះអង្គគ្រូគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ជាទីគោរពសក្ការៈជាទីចម្រើនចិត្តនៅក្នុងបកណាសូមក្តីអនុញ្ញាតរតនាព្រះធម៌របស់ព្រះដំរៀនប្រភេទក្នុងការសន្ទនាក្នុងវេលាព្រឹកនេះ នឹងសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះលោកគ្រូកិមណ្ឌិតជាម្ចាស់លោកគ្រូធម្មបណ្ឌិតដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាព្រមទាំងការដឹងគុណគ្រប់គ្រប់កាលទាំងពួងសូមគោរពបរិស័ទទាំងអស់មានគ្រូបងធម្មាចារ្យទាំងពីររូបណាលោកតាប្រធានចារ្យបងបាសក សោមរតនៈអំប្រុសជាដើមព្រមទាំងញាតសាលោហិតរបស់លោកគ្រូជាម្ចាស់ដោយសេចក្តីគោរពដោយសេចក្តីជ្រះថ្លានៅក្នុងបញ្ហាព្រះអង្គគ្រូបញ្ញាបច្ចុប្បន្នបានរតនីមកលោកគ្រូក៏បានបកស្រាយគ្រូជាម្ចាស់ទាំងពីររូបនោះខ្ញុំណាស់គ្រាន់តែនឹកឃើញដល់ ព្រះបងប្អូនដែលព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងនៅក្នុងពាលបណ្ឌិតសូត្រនឹងដើម្បីពុទ្ធបរិស័ទយើងបានស្ដាប់ទៅហើយចំណាំណាព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាមនីលភិក្ខុទាំងឡាយប្រសិនបើបុគ្គលពាលមិនមានគ្រឿងចំណាំមិនមានគ្រឿងសម្គាល់ទេតើបណ្ឌិតណានឹងបានដឹងនៅបុគ្គលនោះថាជាបុគ្គលពាលបាន បានបងទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាបុគ្គលពាលហ្នឹង
คือเมียนเครื่องจำนำเจี๊ยเปียลเมียนเครื่องสมกอลเจี๊ยเปียลให้เมียนจารัดเจี๊ยเปียลใบประกาศนั่งได้ยังอาจวินิจฉัยเตลือบกุลเปียลนั่งนำใบสกอลให้นั่งมาวินิจฉัยนักนองสมนูรบอกปองกรูบกุลเปียลกาลได้เกิดคือเกิดกุมนัดอักระกาลบันในเย่คือในเย่สมใดอักระกาลบัดเพื่อคือเพื่ออำเภออักระมันเดียวไปโคทั้งหลายปรสันบาบกุลเปียลเหมือนเมียนเครื่องจำนำจีเปียลนิเตตาบันดัดน้าหนึ่งสกอลเนื้อบกุลนุธาเจบกุลเปียลบานไอ้บันปองตรงตราสมใดเนื้อบันดัดนั้นก็เมียนเครื่องจำนำเมียนเครื่องสมกอลน่ะเมียนจะรัดเจบันดัดปรสันบาบันดัดนุเหมือนเมียนเครื่องจำนำเครื่องสมกอลเหมือนเมียนจะรัดเจบันดัดเตตาบันดัดน้าหนึ่งสกอลเนื้อบกุลนุธาเจบันดัดบานนะเครื่องจำนำระบบบันดัดคือการกึศกึศกลุ่มนัดหล่อการในเย่คือในเย่สมใดหล่อหายการเพิ่มเพิ่มในอำเภอหล่อมันเดียวไปโคตรอย่างไรนี่ไอ้เครื่องจำนำระบบบันดัดนะโดยฉะนั้นคือเตะตัวตัวหนึ่งปัญหาบ่ปองครูได้สาสูนองการประกาศสมใดในอัดในโทนะให้ดำไปเยื่อบ้านดังท่าตาหนึ่งเอาใจเยรวียงในบุกโกลเชียบันเด็ดบุกโกลเปียอย่างนั้นคือปองตรงตาสำแดงตกให้ถ้าบุกโกลเปียก็เมียนเครื่องจมน้ำบันเด็ดก็เมียนเครื่องจมน้ำนะเมียนเครื่องสมกอลเมียนจารัดเชียเปียเมียนจารัดเชียบันเด็ดจังการนาได้เยื่อจำกลายหนึ่งบ้านคือเยื่อไอ้ใบใจปีบุกโกลเปียให้หนึ่งบันเด็ดนั่นจังคือนักน้องสมัยคลาสเปียธาบันเด็ดนี้พระองค์สมัยดอลประคายนาสระนะเชี่ยบันเด็ดนะดอลตะเปออนเทปถอยจุนนั่นคือเชี่ยบุกโกลเปียลสมัยเปรเซคะบุกโกลให้นักกอลยานถอยจุนนี้รับท่าเชี่ยบันเด็ดก็มันแม้นรับท่าเชี่ยเปียลก็มันแม้นนักน้องในในประสบมวยจังเตอร์นั่นก็ปัญไตนักน้องโมในยโสดปองตรงตราสมัยได้ถ่าชีหมดนี้ตามเพลย์กายตามเพลย์วิชาตามเพลย์จัดนั่นคือเมียบุกโกลนาได้มันประพฤติกายตุจรัตบุกโกลนุชมุทายชีหมดนี้ตามเพลย์กายมันประพฤติเนวิจัยตุจรัตมโนตุจรัตบุกโกลนุชมุทายหมดนี้ตามเพลย์วิชานั่งตามเพลย์จัดจังนักน้องจำนายนั้นคือยังตระยุลตระนักน้องกาได้เปรียดเมียนประเพียปองสมัยโดยบุกโกลปัญญัตโดยโวหาเตสนานั้นจังเปียลนั้นบัดเด็ดนี่คือเมียนเครื่องจำนำก็ปัญไตนึกน้องปริทัวมุ้ยปองตรงตราสมแดงกาเบอร์ตถาคตประกาศสมแดงเนคันนี่โดยสภิพมันเตียงจิตตกมันเมนจิตคลุนก็ปัญไตสัตว์โลกเนื้อไตมันเคยเนื้อไตสมกอลท้าจิตคลุนสมกอลถัดเตียงสมกอลถัดซอกสมกอลท้าจิตบอกคลุนนุปองสมแดงท้าจิตเปียลละทัวบอริโบหนังตาเจ็บเปียละทัวบอริโบเต้ปิโคจังไรก็ตัวตัวท่าบอเปิดปองดอยจำร้านเจ็บเปียละทัวบอริโบจังมีในท่านึกน้องกับไรนี่ตาทัวอย่างไม่ได้ปองประกาศสำแดงท่าเจ็บเปียละทัวหายยังเติร์บใบใจปีบกุลได้เจ็บบกุลเปียนั่งบนดัดเติร์ตามลมดับในกุลละทัวสมัยน้องสมัยได้เปรียสมัยสัมปตมันบานตราดังนักนองโลกก็มีบันดัดได้เจตกรรมเวทีได้ประกาศสำแดงในประทัวดักนอมสัตว์โลกตะกันสถานสู่โดยชีสุเนตศาสดาอารักษาศาสดาหรือก็ท่าวิสารเพียงศาสดาหนังไฟบัตรใต้โลกมันตอนอ้อในสกายเยตเถเตใต้บุกโกลต่างอ้อนุคือเจี๊ยบันดัดหนังตะตามหลุมดับในคนทัวเจี๊ยลกไก่หนังโลกกตระจังเตอร์จังกรณ์ท่านึกน้องจำนายนิคยมประกาศนานึกเฮินจำนอยนั่งก็อรัตนีมาจำนายนั่งกรณ์ท่านึกน้องจำนายมุ้ยปองสำนายปีบุกโกลเปียลนั่งบันดาตามลมดับปนท้ายเราตะเปย์จำนายโดยสกายเยติดเทนี้ได้ปองประกาศสำนายนึกคันท่ามันเตียงจิตตกให้มันแม่นเชื่อระบบคลุนทัวบาคายงาให้พลื้อจะบาให้โดยเชื่อระบบสมปจจะได้ได้นั้นบุกโกลนาเนยแต่มันเคยตามสิ่งใดปิดนังเตี้ยตาอุ้งจีบเปียละทัวบอริโบได้หรือเตะบ้านไปโคทั้งหลายทลายท่าจีบเปียละทัวบอริโบเปียละทัวบอริโบนี่เหม็นสมได้ตะเลสมกอตะเลบุกโกลเปียหรือบันดัดไอโดยได้ปองสมได้ในขนมโบฮาเตสนาดังเตะแต่เปียละทัวนี่เหม็นในท่า
tất thật này anh cứ chỉ thăm và chết nằm một nơi vật thổ miên mình chỉ bởi giàu cứ chỉ thăm và chết đại priếp ô bà đôi chỉ thăm và chết đại miên ruột lưu viên nền ồn bây rứa có bản đồ bệnh anh chẳng Paul nó cứ mình ngánh bị xà chẳng tất thật nâng cứ tha chỉ thô đó à cọ đại bỏ ông trung tra xâm đá anh thà tất thà quốc bị cha rà nà rốt mơ mình khơi thô đại tây mũi đại mình nằm một nơi bởi giàu hay miên tổ chán đôi chỉ tất thật này lời chẳng cứ dân ai bị cha ra na chạy sẽ cả đầy nâng tiền chẳng nhầm cả na cho ruộng mùi lục ru bằng nâng tiền này ờ cơ chúng sẽ đạt bán nơi khả năng sẽ cả đầy để lục ru bồn em ra ra lộ bán rung kia màu bồn tái dưỡng lọt ngáy dưỡng trời mà sắc xa nơi khả nông cổ cá nơi bởi bút ta sát xa năng khả nông cổ cá nơi bởi bút ta sát xa năng đô chì cương xung có rồi bỏ bộ cổ biến cứ miền cả cầm đất ạc rõ chì cương chồng năng miền cả bồ nơ bị ác rõ chỉ cường chẳng nắng hay nâng miền cả thơ ở vầy vầy sất tạch chí ông bờ ác rõ chỉ cường chẳng nắng hay bộ bẩn đất có đồ chất nọc đàn chẳng dịch ở đây nếp sất tạch chí bỏ ốc rõ bọc bệ ơn chấm lơ bụi thị hòa mà thả chốt bờ sân chỉ tháng ngày bỏ hòa nếp niệm nâng nị dế về rúa niệm nâng thao vơ đâu ổng bơ lọ niệm nâng kích ổng bơ lọ để cho tháng ngày bỏ họ nâng cua hai thả bộ cổ được ánh chía bón bận địch đó là tháng ngày à tết cả lò máu cầm nít có ác rõ làng viện hay ca bồ nó có ác rõ làng viện hãy thơ nơi ạ các kỳ ịa dạ nâng co ạ cỏ làng vệnh chân sẽ cái đây tình ổn ní lúc rút ổn dân kỳ thạ bì là tầm ẩn ngay bệnh địch tầm ẩn ngay rồi có bì là tầm ẩn lạc khai bệnh địch mặc khai rồi có bì là bàn tầm ẩn chân nắng bệnh địch bàn tầm ẩn chân nắng rồi dạ nà sẽ cái đây ní tu gián đô chỉ ông cú lì miệt ông cú lì miệt ní dân đăng tình ọc ní hai thà cầm nà đầy lộ mọc cả ní chìa bạch hành mà chìa mình chắc lộ vô nó nè cứ trời tại bản trạc đăng trời tại bản trạc đăng chấn bộ cô để chỉ bắt chân mà chết hai tới tại bàn trạc đăng nợ bê để bàn chùa bệ sàm á sàn bốc anh chân ông cú lì miên nếch chí bộ cú lì xong xong nợ áp hít ni ha bà ra mấy màu phì môn cực kron đầy rưu ọt cực kron hai cú hai tạp ông cú lì miên nếch chí bán địch bì bố xong xong bà ra mấy bàn cực kron hai có vấn đề nơi bê đi chút nâng bê xa mà xa bốt bỏ ông ở hâu ông cư lì miêu chìa bệnh đệ tết nè bỏ ông hâu ông cư lì miêu thà mà nếu ông cư lì miêu thà tha quất ban chọc hai nè anh ta ở toàn chọc nè ấy bê thà thà tha quất chọc hai nữa ta thà tha quất chọc rương ấy chọc rương còn xâm lạp con tay này ai ta ở tầm chọc anh chẳng dừng mơ sẽ cất đây và ô hồ bỏ hồ ông để bỏ ông xâm đây mà thả ông cú lì miếu chứa bạch hai mẹ chìa sần xóm ở phía nạ ha ba rả mấy cực con hai trăm tế bình lưu bà rả tết ở rác an nâng rì con tay bỏ ông ở hạ tân hai ông cú lì miếu chìa bọn địch hỏ ông hai ta nè ai ta đến nơi xâm lạc ta tha quất chọc xâm lạp hại chẳng rương bỏ ông trung xâm đáy ông bị lễ khả nạ rồi bỏ bí lễ khả nạ rồi bỏ bệnh địch nâng
ta dân cần ta vị này chay bệnh đất ngày nay cần tới ngày chán pel ngày chán pel ngày bỏ hó bệnh đất ta không có Phật giáo sasana dân vị này chay sập hiệp bệnh đất đừng có Phật giáo sasana tam chân rứ anh em kim cần là xong ở lớp ôn bị chết để bị lục rú chia mù sồn át nụ mồ tiệt nì cơ là sa thô xung nô lục rú bàn được làm có cọp đời bị chào là bột bò thì sạch dần lục bàn bị chà ra là từng ọc nì miền ông thọ mà xa cả cha bọn rú lục rú chiêm cha lục bàn chui bằng pin sẽ cả đây nì nè nước non bực cồn trầm pì pu để bọn trung tra sầm đài bực cồn pu muối bịp đôi chân để trầm bụi tật chẳng lịch hơi lịch ở hồ học ngược làng bình thế bực cồn tì pí là lịch hơi ngược ngược làng một bình bực cồn tì bấy lịch ngược làng một bình hơi có lịch từ bình là bực cồn mùi tiết cứ thả ngược lại màu hái tẻ mình lịch từ bệnh thì mỗi tiết ngược lại màu hái cột bao nấy sầm lẫn trời nắng bột bò thì sạt thọp sạt đạp hết đi nữa nước non xa rời bột tơ sầu bia kệ xa vạ còn tại lục lược chấm nói trong cày lục ban bệnh chết thả bột cốt mình cốt bay sai cốt nở bắp bị chết rứ bột rứ cỏ họ buộc lại nàng đại miên thu sĩ cái đây đại thơ lọ hái bài chi ạc rõ vầy nâng cứ bị rồi bỏ bệ kia xa vã thế ná luật rạc thả mình cố bay sai cốp nơi bắp bởi chất rứa cổ họp buộc khlác đại bỏ bệ lọ hái trò lọc chi ạc rõ vầy nâng cứ bị rồi bỏ bệ kia xa vã miên đây thả vì đào mó bỏ bệ lọ chỉ nhẹ miên sớl miên miên sở thí miên sớl chẳng tờ tái cầu mó có propret ác rõ từ bệnh nặng chẳng cứ bệnh kệ xa vạ nâng lục hạ mình cột bầy sạp cột bột cột bùa nâng thế mình thả bập bầy chết rứa có chía cột họ thì chẳng nâng nong chấm nói sẽ cả đây ní nâng đại thả ai tro truông nâng côn chia bệnh đất từ bán nâng nong ắt sẽ cả đây này bệnh thả cả thả chấm nói mỗi lúc bệnh chết thả cứ ca propret nâng cai sổ chả đặt chỉ đam ní propret cho to khnì mình đặt được non chấm nổi nắng nó cứ đủ mình ai bộc bật lo ngày nấy hay sai và cọ bình đề là cứ bộc bật cho to khnhiếm mình đạt nâng chấn cứ nhom cả nà chồ ruộng sẽ cả đầy nắng cứ bàn phần nắng hoặc hạt chẳng là ấy có miền ông thầm xa để chá hay nông lực cứ thì là chấm mình đấy cứ đây nó khu bon nâng nó khu tham về cha em ra cha có nè đặt bàn tham ra put bò sạch dần nè cứ mồm nâng chồ nè cứ thả cọp bầy ở bàn chia bệnh địch nâng cứ tệ tuôn nâng cà pro để bắt rồi nè đây dân nông bà nâng triệp đăng thập hiệp này bậc cô tiền toát rư có mình tiền toát ấy nâng dạng na vẫn đại bệnh thầm miền bậc phía đôi khu bóng miền bậc xa chẳng cứ bóng trung trả hai tất lời bậc cô nà nà cứ dân khu trẻ o rì rì trẻ thà tới chìm bụi nâng bậc cô lâu na đời vợ ông tra hay nay bảy sa hạt thà ro bót thà chìm bẩn đất miền bản nhà tra ấy chẳng chẳng cứ đời dân cứ rộp tới nơi nông propốt đại ca đời vợ ông miền rì tại nhà nhiên hay tới bậc cô na nâng còn là hay vợ ông trung trì xong bây bệ thà mô khẽ bà rõ nâng ông hay tư bệ ốp bà xe nẹ vẹn kèm tà bót
phần ta khăn ông thì cái đây để vào ông trường rụm lực đạt từ nâng giang ná nè ô bởi xên nè vang kèm tờ bọt có rồi mà bàn làm rạch mẹ phó bè ra hạt nâng anh phần ta không vì à rạch thật vì khẩu miền bọc bệ bà rò chứ nè xâm lạp thơ mà để vào ông trường tra hai tha mô khệ bà rò mình ai ở đây bị khổ nó mà cất thà và ông trung tra hai chân phần đại cai máu dân của quân tề bàn chia bệnh đất tham rạch mẹ pha lại tới tề năng ấy và ông trung triệt bây giờ đây tre ri rồi bỏ ở đây bị khổ nó tới tiệt cứ và ông trung bàn xả su bị khổ chẳng lái chấm po ở đây bị khổ nó cứ ăn miên phiệp cọ cái đại ấy nơi không phục vụ tất sa na tề nè cứ ở đây bị khổ nó có cất thà bờ mình bàn phiệp cọ cái đại cứ mình bàn tham rạch mẹ pha có quân bàn từ căn sóc tệ sưu tê về lục ấy tiệt và ông trung triệt thì cái đây tre nâng tiệt tre ri nâng và ông sừng cắt cái lại nâng tiệt tìm phát cứ rất bị khâu miền bọc bẹ và ra trên nè làm lạp tham ăn nâng cứ miền đầm nào từ căn ở ruộng từ tiệt đến tạm đây bệ hạ cả thà chẳng cứ bệ đầm miền phía và ông trung triệt nơi khnông ca bảy nhát bọc cua nâng na chết thì sinh đạp hay khem na gần để lư ca sân tình niệm bánh bánh máu còn nực hơn đó ca để miền nơi không phải vì nơi vì khó để tới châu lần đây là thầy nắng cứ châu nơi không áp hợp ở bục quần mình bàn ai màu bùa thì ai sắp để anh đây là thấy ai màu bùa bàn chẳng thể về nhà ta dập hiệp này bục quần chẳng pì bùa nắng khóc nia giảm mệt đấy miền tầm lại mình đổi khnía chứ còn là nắng ngày nắng cứ rằng trẻ được kia bánh hà chẳng thế rằng đồ cũng chả ấy miền hạp tây bỏ sài ấy không chỉ đây nâng khu bom khu tham về cha ấy có rất nề nỉ muốn thăm cũng chả tận bàn kêu ấy đó là muốn con là chơi vậy សូមក្រាបថ្វាយបង្គំនមស្ការព្រះត្រៃរតន៍ដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះកណាគុណចាស់គ្រប់អង្គមានព្រះមហាថេរៈជាដើមចឹងគុណចាស់ព្រះបញ្ញាបញ្ចោតោសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះលោកគ្រូគ្រឹះបណ្ឌិតគ្រូធម្មបណ្ឌិតដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងគោរពព្រះលោកគ្រូធម្មចារ្យ ហើយចម្រើនគ្រូធម្មចារ្យអិមរិយាបងព្រឹទ្ធាចារ្យលំធានគ្រូសំរតនៈនិងគ្រូធម្មចារ្យគ្រប់រូបច្រើនអ្នកទាំងណាដែលជាអ្នកចេះដឹងជ្រៅជ្រះមានការបង្ហាត់បង្រៀននៅព្រះអភិធម្មទៅតាមតំបន់នីមួយៗតាមដែលអាចប្រព្រឹត្តទៅបានទាំងធ្វើឲ្យពុទ្ធសាសនានឹងផលផុសនៅក្នុងការសិក្សាពធោនៅព្រះបរិយត្តិធោទាំងឯង ឯមុននឹងឆ្លើយបញ្ហាបងឡំធានក៏ដាក់ជាសំណួរមួយទាក់ទងនឹងលោកគ្រូធម្មបណ្ឌិតសូមអភ័យទោសខុសឆ្គងយ៉ាងណាក៏លោកគ្រូអនុគ្រោះការស្ដាប់នឹងគឺថាស្ដាប់ឮចឹងទៅមានបញ្ហាថាសូមឲ្យលោកគ្រូជួយបញ្យល់បន្ថែមទៀតពីព្រោះលោកគ្រូលើកឡើងបាញ់មិញថាការសំដែងនៅព្រះបរិយត្តិធម៌សំដែងយ៉ាងណាក៏ដោយគឺថា ເພິ່ນອາດປະເພດຕະບານເດເວຕາລະປະຕິບັດທິທໍຍັງຈະໄດ້ກິດຖ້າເຈົ້າໄດ້ສໍາໃດນັ້ນສໍາໃດປະຕິບັດທິທໍຫຼືກໍສໍາໃດປະລະຍັດທິທໍນັ້ນກະໄລຈຸດຫນຶ່ງຖ້າຕາສໍາໃດສັບថ្ងៃນັ້ນແຕ່ທໍາມະກະທຶກໃດໃຫ້ຍຽດຍົມສຶກສາຮຽນສອດໄຕໄບດອກອີ່ນັ້ນຕາຂອງການສຶກສານັ້ນສຶກສາພະປະຣິຍັດທິທໍຫຼືກໍຢ່າງນາແຕ່ຕູປະຕິບັດນັ້ນຄືຕະເລີບະກົນມະເນະມະເນະໄດ້ສດັບໃຫ
bàn lợt làng chăng liền ô tẩm mai chăng cái thà bàn chỗ can không bố chưa bị khọt này hay có miền ca ọp sọc chênh bị khọt nâng cái thà mà dục nâng buôn phàm đoan á nà chạc tộc khát tông bàn chạc khát tông á nó bị hề rìa ổ bạc nít khẩm mắng người ta chênh tới hay vì ọt bàn ngọc chạy tê ả lạc thê chê ta sao chặt tăng sàn tăng nó người ta sẽ đầy ngọt nó về ọt miền nó không sàn đàn thế cơ ban đời sái đời xa chết nó về luôn nó không ẩm nai rồi có tham mình luôn nó không ẩm nai
về mình luôn được không ông nay phê và nia chặt nữa chặt ngõ với ọt luôn chẳng tới việc trời chèn chốt và tới ban tới chút nông bình niên và đa cha ra nước ban cũng vô này lắm đây này non bệ phạt gia thì thôi được ấy miền đại bị khan thiệt ở à, diện tận nại máu bình niên có bị cha na tới có ban sầm lại chia bệ à hoàn tây tới để cả sài cục sạ phạm bị cha rấy rư co là đại lục nè đại miền cả chừa chia tất cả chừa chia thật bình niên nước ai bình vô ai này non được ban nó có bạn đã sạ bà mẹ cha đấy bình duôn này non bạn đi xài chăng ngày nâng cờ lực bà đăng thế hay nâng bà nó cả chùa ruộng chlai clay mình về tới bò làm thêm mình phải xài thầm một thức của trang về lấy cái lấy máu phẩm bún đọc phẩm bên là tì ấy ngày chăng cờ chlai nâng bánh hà bò làm thêm xạ xu chùm bò bình liêng là xâm đai chùm bò miệt đạt bò phải xài vô lý nâng xâm đai bò xâm đai chùm bò liêng đài lỡ bục bạn sập hay bạn chụp cá xoài ấy đó là miền cá rừng rải về ngay hay có ông bậc cao sập đai nhà sạt tăng sạt rùa bền nè bây giờ rùa băng bây giờ rùa bền nè áp bây giang tục hang sau khai sạt rùa bền nè và mặt tạm mặt tệ vật tệ rồi có và mặt tăng à tệ vật tệ bà cô bà ma đừng ai tiền bà cô đại bà ma đừng bà việc cần long nó việc cần long nơi bà cô đại bà ma rơi rơi ở miền smart đây ở miền sạt tệ thế à sa tăng sa tru pe nè nước ban này tha à sạch đây mình trầy o nó việt châu máu tam sạch đây trầy o nè hay à cái ri sạch lành nó có à mình sạch lành nó việt châu máu tam mà sạch lành nè hay sạch đây tụng có việt châu máu tam sạch đây sọc nè đại ca phạm ma cái nước ban này tha mấy ban này tha pe là đài rosi miền ban tới cổ o tới cổ bay ri tới đó là về bắt bong tụi mình tụi cao tục làm ba thôi bà cô bà mát chân này bàn máu rì rì tới bắt vĩnh cả tục còn chết nó chưa tham mà đa bỏ sạt lồ bà chân chân tới đây thế mạch rìn thôi thế bàn máu nó na có che o tao mạch mà nuôi tao sạt nó có che o đấy bàn máu nó nè rồi mà bong lục ru xong là tận lại chứ về bài về lấy máu khơi mà chán nó sụt tới o khắp cả không thì chân tới bàn đại về bài thực được còn đông được còn nè đồng ấy sạch tịnh tui tới rồi bài chết bạn ơi phần tết đòi ọt mới mua máy khai cả hai để nó bị trôi mà tạm nâng tạm bết cứ sạch đây mình rị rí bị trôi tạm mà rị rí nâng bởi dân mình trời ca mình rị rí được không sầm bạc nâng tế vì ọt miền ấy trời mình rị rí nhé vì ọt miền ấy rồi mình ra trời ô được không sầm bạc nâng tế chắc vì ọt miền còn vò khoai trong rừng nâng tế và dân trời ô hết à mình trời ô trời tầm miền pro tại xa ca trời ô nâng ấy một trời ốc ở bàn mà đó bắt bong tới đường ấy là xà lao là về rốt là đôi chỉ trời phun gió rập bờ tết nữa về cả hoa cả hai cái đây cả hoa cả hai đó bắt bong từ bên đằng giang nam mấy đây à mình sờ lánh coi chừng bị trôi một tam sờ lánh một bóng sờ lánh thì mình sờ lánh mình tay sờ lánh với mình là mầm to mày nè là về cái prai phun từ từ mình sờ lánh mình từ na sờ lánh là hồn đó rồi xà mây phe gì nữa công tha rồi trôi tận đằng trôi lấy xu cái thân riêng ấy small nó không một hồn ở chỉ vật đấy hay bậc sư vinh tất cho bọn ai nó smoke trong ao chịu vết đấy thay vào smoke smart nó trong chuyện tận nực hơi đấy bờ smoke smart nó kia bờ thay về làm mồm đo chặt chặt pre như thế tay chơi ở vậy giờ vậy nơi tham mà đa ấy thế mấy đứa rosi miền ban như thế nó chơi bờ liêng nô ban mà chăn tới đại chơi tới thì họ họ phạm này tới rồi có cả rộp này rộp nô tới nó tới bờ đây giạt gì đấy hết bờ đây vinh tới tới bờ bị cà bị kẹn ấy tới liêng smoke smart đây rồi ạ rosi tôi thêm là ham tôi đang ngày nào đấy nếu bị prai pru là chẳng thể đâu prai pru rồi mình nơi sờ lạnh thôi nãy đây mình sờ lạnh với châu ta mà sờ lạnh những đề nhẹ và mát đang hay sọc tục ấy chẳng đôi khi đây tiền phê là sọc mà dương người ta như rì rì đây đó về tục máu tụm nọ đồng tục à chẳng người ta đòi vật hạt đấy người ta vật hạt đại ca mình phạm mạn tu scar là vậy để châu máu tụ tu scar về nâng sờ lạnh có dương cầm ngọc tới thật sự đây sờ lạnh cả là trời o rồi có tục ấy nó sờ đây tục đôi bỏ về đây kiểu trong vị này chay bị cọ sập ấy chăng tụt nó về thà như là tụt hàng nó thon ban đòi làm ba hàng nó đòi à cả ấy chăng tụt tê nó người ban đây tụt mình clem sóc clem ấy đi là người ta về ở về pracha clem sóc về pracha clem mầm muôn về tụt tê chăng tới nè ở miền đây chỉ clem sai nó đôi chỉ thay bên đa côn này chăng chăng tới hay về làm ba trăm hay về ba về người ta về cua bơm tụt ấy chăng bị cọ sập nó không tụt nó không sạch chạ năng nếu xem cái này ba con là chùa rùm mùi tham mà san tận địa bản năng hay có bảy nhà này có số một kêu tham làm đất meta anh được rồi vô mình thay mình tay tiệt là ta cả để xem cái này vô lúc ta mình miễn tập hiệp không ở giờ nào kêu áp hay tốt thì anh là số đồng bộ tận địa
con chỉ có lúc rủ con trên chung đấy đây lâu lợp nơi bà nhà cam chung buộc rưỡng bà đi giặt tệ thỏ chứ buộc để khi nhóm bà cá ông bì ca khơi nơi thỏ tăng sẽ đầy bếp anh mến khơi đói cà riêng bà đi giặt tệ nâng mến mến bà đi sai tệ riêng bà đi giặt mình miền ôp cà rải nên khi mình bán bộ lệ cơ bản tác khi còn tại bộ bạc cà thà cà khơi cà đăng cà cầm nọt cà liệt băng nơi sự cà dễ tích thể bán đi mình ai liệt băng sự cà dễ tích thể bán đói cà riêng bà rì giác đi cà đói cà sắp đạp tê to tệ riêng hai pro tệ bắt được đồ ôn lược ông bì bệnh phí khổ này để bị chà ra nà chẳng cứ à bị chà ra nà nên ấy để chúa ta cà pro tệ bắt chẳng nệ để sẵn đáy ta thô pháp dân đôi chì bệnh xa mà xa mốt bảo ông trông sẵn đáy chế bạ rệ giạc hai dân sẵn đáp dân tự túl có dân sẵn đáp dân tự túl chia bà rè giả bọn tái đang bấy ở chia bà rè giáo rồi bọc luôn dưỡng trâu tự vô bà rè giáp để dưỡng đáp đang bấy một bó tế bạc anh em bạn chia bà rè giáo chung bố luôn dưỡng bạn nít dịch đầy và bản năng nói lưu ổn là xong cơ rụt chùn đó ông xa cao cha. Có lẽ sở thượng tướng sùng mà sắc cả thoại một cùng chim bồ ông thong sa bích cha tầng vô biển chạc rù đêm hà thề đã chỉ ở thập bát đây đang đây rù cầu cài để giải khổ khổ chẳng sùng sắc đây an ninh nhà ông bị ông thong sa bích cha là bị ban cả ra tận địa bát hồ châu ruộng không bằng để cái nào được bát tiền để được liền về đây còn là hay cờ chập rầm tới được không làm xa để bát hồ để ra tận địa đời bát thầm cái thật dương để tồn chữ mùi nâng phía lợi thù chị đàm đó đây khá nông chị cái đây bình chạy này thù thằng ọt đấy có bày bình chạy ở bàn trừ khá nìa phòng đây chị mùi nâng áp hít thòm đến cô ná rùa chị cái đây để tất bạc quạt bài chìa đây khá nông cả bình chạy thù ở xâm khánh cứ áp hít thòm đằng hai rồi vậy vậy để phần nhạc ban chỉ bục khôn chỉ sạch chỉ vô hà tê sơn na ấy chỉ đào những a sậy bò mặt đất thố còn để miến cà cờ đằng miến cà rồi luôn để chấn cứ được nông cao vị đi chạy đó rồi dân từ phương dân ná ở bàn so từ tam bảy vị thọm rồi chỉ được nông biên là tụ cả thọ mà sang gần này ấy có bọn ông sầm đài sắp hiệp vẽ thố đại miền sắp hiệp chỉ pìl sắp hiệp vẽ thố đại miền sắp hiệp chỉ ban đệt hay ông thố đoạn thị bài ông thố bà thầm ở bát cứ ạ có sao chặt đẹp đọc pì rồi chỉ mùi năng chế thật sạch chẳng tính hay ông thố tụ trẻ bát cụ sao mà phây mùi cứ này rồi tiền sang bây giờ thố chẳng cứ để ai cũng thả pil rồi bận đặt những việc tẹt tôm chùm muôi đừng thua để trời cao để tại dương lập tại bàn này nòm khnề ấy chẳng hay làm pì rừng ở vây để miến để cầm bông cá từ bành nhạt bàn từ
sầm đai ở tư chi giang đã tì bàn thầy sấy để cả làng nó cứ vừa miên để chất chết tự sực rù được nông sầm mày na để chất chết tự sực rù nè cả làng chi cổ sáu anh đang có rập thả bực cồn lò chẳng tới chi cổ sáu chẳng tới rùa bảy nhát tự tám thôi để từ cả làng chẳng nhầm na còn là châu ruộng phần nặng thế hay lực lực đào vật thổ prema thế ra ra tận địa thằng ta để tiện tông cho mùi rừng để duyên từng ở khi bàn cả làng hỏi có từ miền tây vùng phật cứ dịch đầy sầm nắng ấy lực lực đào vật sốt mùi để có ông sầm đài được nồng papa tàu và mạ sô sang dọt tạm đi cài prema vật phi ở cái tra sạ xua từ bề chia và bạc bạc xe nà tị nâng thả nẹ miên rì chì bà rõ mau bì tư thẳng buồn nâng mà kra bằng công tu nàm hạ bà bất thả miên phân núm thông sma mê các bốc sma mê hay rồi miên ông bì tư thẳng buồn cân cầm tích nơi sọp sạc thẳng lai hay rì chì bà rõ thẳng đục ánh nâng cờ sang khai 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 thế này, có gặp tu mà bỏ bớt thả, mà bỏ bớt cách ca ấy ná, đây là mà bỏ bớt có bảy thứ cua thứ đòi bờ nhạt chọt, nó gây cho bà gặp tu chân hãy bán premium phía nó có trả, tỏ từ nâng pre, để chi nâng thả chọt bàn chân mà bỏ bớt nó cua thứ đôi mà đành. Bà rịa chia có gặp vài mừng cùng bệnh miệng bộ phía thà bà quân bà ông đọc chùm bà ông khi bà ông nâng miền cách ấy ná thơ tỏ tôn chùm mùi nâng nông thơ mò đại lạc bộ xa màu mê nâng ạ rộng viên cần cầm tích sọt sát tăng lại nâng cứ khi bà ông miền tay bà rực thổ miền tay bà rực xa màu miền tay phương là bốn miên tại phương là cậu sọ nó cứ bởi chía cả tu bởi miền một phía anh chăng ạ dạng ná được nông sạch đầy ní nhầm ná cả rạp tân lý lược là anh thà dừng từng ọc lý có đăng luôn chia sạch thà nâng sạp hấy được bởi em hà thề rạ bàn lược chìa cả xã xù là anh nâng thà dừng ruột nâng về tử tôn nâng sạp nâng ảnh bàn tay là lần toàn sạp nâng ạ dừng cọp bay thưa ở vầy chẳng hạn á rồi không cách ca nghe rô tử tuôn tiếng có chỉ thoa mà đa chẳng hơi bàn tay sầm khắn cứ ta bỏ bật thô nâng anh đại chia bởi giáo ích này chỉ vật thầy không bệ ạ tạc thá lúc bởi dô trâm đẹp bàn này thế ca bỏ bật thô bỏ bật sma ca thưa cụ xoá ca thưa bông nâng cứ chỉ vì vài chẳng nạ sạp bàn này thà khóc tệ bịa không tập chuyên chỉ nè, vấn đề ác sẽ cái đấy đôi khi cứ bàn đó cụ so là cầm bật động, nâng không phải đặt cả tha, lục bình vô bản năng, cái này hay có dương có cua sắc xa phẳng đáy được không, nè, có nhiều cái gì và thụ tiền đập nó vừa miên chấm này buồn trong cào giờ, nè, đây miên tự thụ trụ cầm mặt mũi cứ tha chỉ nè tầm rộng nữ, hơi phi vấn đề cứ ca sắp đặt thua, ca sầm đành thua, nâng ca ở bên trong chấm rán sạ bát thải vi phát sanh này, anh đang đại chỉ chấm này mùi đối chỉ lục ru chim cha, tiếng pi ru lục ru bồn thầm bia cha, lục ru bon con cha đại tây nhà rạt tam bia máu thật tiệt tốn chấm mũi nâng ca ở bên trong chấm rán, nơi ca yul đằng ở bên trong chấm rán nơi ca cầm nọ đằng chấm pu khluôn ai nâng ạ ai khơi được tam dịch ở đây bật ai khluôn nâng nâng chìa xây dàng tư ná còn ai tìm bằng phật tới cứ thà vây đều dương tay nó dùng qua thà chìa dương nó vừa miên tay ô ba tiên là khăn nâng ạ đời cái đây bật căn phụ hòa xoay tịch thệ dương dương rồi ngay dương thả miền dương miền dương nó cứ tịch thể thế là chỉ nhẹ cả làng bậc căn chấm quốc sắc dạ năng về khắc bậc căn rút thà chỉ khluôn tới về khắc bậc căn niệm thà chỉ khluôn tới về khắc bậc căn tiền rút tiền niệm nó thà chỉ khluôn còn nè
năng anh đại thưa ơi dịch đây sao đây tục cùng vào chuyện tiền lại nó người mình cả lắm rút tay dịch đây bậc căn năng anh còn là chẳng trong còn là bàn dịch đây ăn nhà đồng vị ăn thầm xa đại cha ăn được cơ cho rùm bánh hà bát thô là biên phẩm màn còn đây tam về lì để cho ăn mồ tần đi không bồn tiện cái nào đồ bát tiền được bao lực cơ ru đại phật lục lan tiền na sôm ác nô mô tân đi ở dục thọ để chia thọ pel hay thọ pel nấng cứ sấy cứ bồ pu a cố sa la thọ để nơi trong ca ma vạ chara ni ai chứng lu kru phaon bị chia tha pel cái đấy bản địch cái đấy cứ cầm nót từ lời trống thó để chế biến rồi có thó để chế bệnh đất cờ chấm bị tật cờ ní lì phôn dương tử dụ màu bị chế ao lộ nè sắp đạp nâng ao lộ dụ lộ phòng thả à vậy tới để chế ốc văn nạ thó thó để cờ chỉ bị xác dương xâm đạo dụ ạ à, có sở tới ác của sở để việc cá Ashray ấy khá thế nhé chứng dưỡng trở bị chia nếu không Ashray để cá nâng ác của sở là thọ để việc cá nâng tới việc cá Ashray ấy khá anh đừng ấy để trở ông xa cái chá rưu cầu lưu phá ôn toán bị chia ông phí ốc bánh nạ thọ thọ để cá là nên chẳng có được ổn nên hay là khả năng bản nhà cam rồi bỏ lục lưu chìm chạy để bán lợi máu anh đi có chỉ chung nội là ổ để dường trừ kết thả hai đầu váy bàn chía bế đò miền bế phía à để nhát ôi bỏ đi sát nơi khổng lạc thị đỏ tây đầy mẹn mên chìa bởi bụt ở sát sá ạ chố một bố nơi khổng xâm ná bởi đầm mên bởi phía bà cứ thấy mên chất bạc mũi nơi khổng đáng cư thả ở ta lạc thị đỏ tây máu cư trở nơi bỏ rô vã đảm bây ơi sạc bà mê chà rấy trụ trá bị nết ở bàn trăm trớ rồi dễ dân tích bằng phót cứ bốn khai ở tầng ơi ô bà xăm bà tìa bàn phá liêm liêm tê ở nơi khăn ông bò rô vã xem còn thầy lục rù chìa mê chá lục lực chú bố hân nê đi căn bà bút ở sạc sạ hơi nê hay rốt từ chỗ nơi khăn ông sạc sạ anh để là thầy về nhà tôi chỉ để anh ta lọc màu vĩnh và ông ớt áo bù hề nâng ớt áo bù hề trước hết đôi mà đại bàn chìa bà ông mình ăn ở nhà ớt áo bù anh nâng cư dân ra ưu tệ cầm nọt hơi tha màu ông bì nhiên là bà ông khớ cho bố bố cô nâng án đắt rư chưa bố cô để đặt rư khai vì ọt miên rư ở vây nơi khăn ông bà bút đà sát sá đàn bây bằng tố nhằn áo sớl sá mạ thi bằng nhã cả bàn tiệt tê ở đó chưa bố mà chiệt nè bố việc đặt rư khai vì đặt rư nơi trông cái lệ ná đặt rư để trông cắt phát đặt nơi rư côn này ở đây dự mẹ
ឬគល់នៃមេផលដើម្បីព្រះនិព្វាននឹងកាត់ផ្ដាច់ហើយទៅកាន់យកលទ្ធិអន្តរដ្ឋ័យវាដាច់ឫសសូមបីតែអ្នកនឹងត្រឡប់មកវិញក៏វាអត់ដោះដែរព្រោះវាដាច់ឫសហើយវាហាក់ដូចជាបុគ្គលដែលស្វែងទៅរកមេះស្វែងទៅរកមេះ hay ban chôl tới ban tới khơi rần đau mẹ tam sĩ cái đấy bệt còn tới vì ở còn mẹ hãy niệm đến bàn lê bằng mẹ cháu từ xoay như rú à rần đau chung thmo nó về nhở hãy xong có thả chế mẹ hãy có căn vô à chung nâng án đàm bế chia bởi cháu rồi bó khluôn tới anh ấy việc đặt đòi cá chụp đừng mê hay ọt score anh chứng à chùm nứa chưa nực khăn ông bộ bốt nực khăn ông bộ thô nực khăn ông bộ xoăn nít việc đặt rư đời sẽ thay đừng ai việc ọt miền rư bần to tự tiết anh chứng xô bây tình đẹp đừng tận lọc màu vĩnh bởi sân chứ vợ ông trông ác nửa nhát ở bộ cô để đặt rư rồi biếp nâng chôn ở trong sasana rồi bỏ bài ông vì miên tay bà lạc bà lộ sasana rồi bỏ bài ông bà nâng vì bộ vệ ọt việc đặt rư hai vì ọt ai từ cả chiếc xây bàn tìa tệ khá nóng chiệt nâng chẳng chiệt khá rối bởi miên xâm đoàn chủ nô bộ đa sasana có miên ô bàn đi xây bố có bố từ huynh đời nít chi chân mặt để khi cho ruộng chú được cứu chiêm chặt và bản năng tiền miền lục cứu chiêm mua lục cứu học gần nè sa thuộc khả thuộc gần học gần cứu bỏ hay có lệ nông về là thua bản địa tạ thua nó có miền cả sắc xa bản thân tự tiết lệ nông làm sao nị mũi để bật thua ban thầm đại đến chia đôi thà pê là thua ban đi tạ thua ấy chẳng chấm bù hạ của sao để cả láng để miền cầm rắt để thà chia bọc cua pê là chia bánh nhạt nâng đôi chia bộc lực từ cai về cam về chay cam nâu cam chia ăn của sao ấy chẳng thể về tới cầm rạch chẳng bị pro đôi prese cả bộc cua ấy có lục miền ăn của sao cả là chẳng đã nặng ngày tại vì ở miền cầm rạch đào từ cà trúc sơn bạch sơn ấy ấy chẳng thể thế nặng ngày chẳng cứ có dân nặng tha bề đây giờ bậc cuồng chỉ bậc cuồng pê rồi giờ mày tới đòi hai trăm tiền miên ạ của sáu cạp là chẳng thể thôi nè ai đôi tay bảo ông trung thành đây tì khô pê liền nẹt sang xa rào sẽ thầm miên ạ vị chia nẹt tàng cứ bậc cuồng pê lên nè pê liền nè nè bậc cuồng pê chẳng lại nè đây sang xa rồi vượt về ngay, đường sang xa rồi vượt về ngay á, mà vì mình đắng nơi Presatthom, Bồ Thị Bạc Kỳ Dạ Thù Nâng, chẳng này, chẳng cứ thà sùng bay, bậc cua đại trai chẳng cọt nông sang xa rồi vượt nó có miền của sao là thua cả làng đài, đồng hành, còn thế nơi nông thì cái đây chẳng ở nông miền cà bình chè khơi thà tập hiệp đại chia bậc cửa pê nâng cứ đại ca phục bật cai cầm với chay cầm nâu cầm chỉ ba chả của sao ấy nâng chẳng tới đó hay nâng tới tam ca đại bảo ông trung đàn ca sầm đây tới tam lùm đạp đôi chia bẩn đất ấy chẳng tới miền tới tam lùm đạp đại thà chia bẩn đất miền bản nhà tràn lùm đạp đôi chia nơi bài xã hạt thà rô ở bọt ấy chẳng thầy cái là thà chia bẩn đất đây chia nhẹ
ban chấm ran nơi sự tập than miền bản nhà chấm cứ đăng bị phàl nơi cá chấm ran sự tập than đào tới bản đất miền bản nhà chấm đào bỏ bề mà cái chán nã bỏ bề sẽ lấy bớt cứ đợi lại xây từ tiệt bản đất nâng bản nhà chấm nâng cứ miền cầm đất buông phua đợi bề sẽ lấy bớt bản đất nâng cứ phòng trung sơ sơ cày lên chẳng tới chẳng nè nâng cứ nơi khnông cả để bàn sân tình nghĩa vì bản đất vì pê ấy ấy chẳng ở nâng cứ miền khương chấm năm miền khương sầm co ấy ấy chẳng ở nâng từ cho nên cứ sông ao phật bò sạt dân bàn đạp tới đòi chuyên chuyển nè bộ quần bản nhạt nâng ấy có dân miền thì cái đây slot sông về chìm buộc bạc ạ của sao cái này đại miền nơi không chặt sơn đán cái đôi chơi chỉ vật bảo dân hay có tăng chặt bằng trai chỉ diêm làm bay nông pro thì bắt liền chìm rẻ nơi mình tê sài mòn nông chặt sơn đán thì pro mình đầu dân chia sạt đầu bị xe để cua đỏ cao vật hạt ọp rum cái này được chưa đấy dân tới để miền chụp nưa chưa chẹt lời luôn dân nè hãy nâng tăng từ đây chia diêm làm bay nâng chấm ra hơn từ đây bỏ đi sọt thì pro chia sầm bát một đọt bỏ phục vụ trở ăn để dân cua tè từ tu dọc bàn để vậy vậy dân miền chấm nâu chặt làm bay tha trời cao bạch na hơi bệnh đệ đất tây đôi tha ao vậy vậy chấm nay chấm nóc lại chờ rư cò mùa đọt mai ấy nắng cứ cồn chạy nắng ra choang ban na rồi hốt đau tới dần hay ấy chẳng cơ tiệt anh tái đời lại dân để miền bầm non bạch na tha làm bay thôi chỉ cồn bỏ vào ăn ấy cứ trời để miền chăm tiệt đầm bay từ tua vô mùa rồi đọm vì bộ phật đoạn thì bồ thị bạc cái dạ thua nè thì giờ mấy ở ban chậm ra anh sẽ tập và than từ ban nè nâng cua từ tăng chặt chăng thì anh vì vừa dừng lưu sâu bìa đôi chỉ thả bìa ấy ấy chẳng tới dừng slot đó về chỉ riêng vật từ sang xa nâng thì nâng có châu rùm đây cả sân tình nè và nâng hay ở quân khu bón để ban bằng chuyện nơi non riêng để thả vì khó châu đây là thầy nâng thì nè về không tiền đây là thầy để ai một bua hay ai xem ra bây giờ hạt bàn tiệt thòng đào từ vì khó châu đây là thấy tới chưa tha phận nên bị nay mình ao một bua nâng từ tiệt nâng ngày ngày bờ con cha tinh từ tiệt vậy giờ mấy co rạch tình đi chẳng có thêm con cha hết cho nó con này cho nó mòn cho nó này tin tao dù sắc kệ nập biển nèng tên tăng tham mẹ vệ rèn tiền nèn tê vạ xếp thăng mẹ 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 hăng bật bật trên nơi sầy chìm chá ông ở nà đại bà ông trông bật tiền nơi xâm bạch cư xu nâng bình nập biên đàl tê vạ đà nâng mân ốc đường lai nhóm bật cả rộn nà xôm nà mọc sạc chìm bộ bật bật đồng biên châu ông nục bà ông chỉ tế viện bà xa, bà tiên nơi thua đó bà xa. Xôm nằm mọc xa chung bố bà thua đó đâm nâng cân nạ nây bà xong chỉ bà nhạc hai đó bà xa. Đào xịt đầy cổ rục chế đất là nằm mọc xa chung bố bà xong kết thị rạc tương lai cổ rục bà ông. Nên bà mà hà thị rạc vì hạ một tàu lục chá cổ châu lạ bà rạc thòm mô. Phần tế bà nhà bà chốt tàu chá cổ sẵn tại chất tàu lũng chá ta ân trí dựa sang bà rào đào sức đầy cổ rục chế đất là cao tất cả anh xung sức đầy án ở nhà nằm bây bà nọc cả rùm chùm này này bà thù chế thông mật tiên nâng ca xạ xù tam xong cua đời nơi bê bì lì chùm ràn bô chùm bô bà lục rô bà cổ rô tầng o và nơi miền lục rô kẻ vận đất chia đa vật bờ sát sợi bọ cổ rô bàn màu chụp chung này sẽ đặt bởi thô này hay sẽ đây hàng đa em có nực rực lực chia đất là khăn nông bà nhà hà cắm đại phần tê bà nhà bà chốt đào
บ้านรัตนีมาหนึ่งคือจีสมนุลอ๋อนั่นไงก็จีปีอรบเปรตถากถาได้โลปัญญุลนั่นไงวินิสักวินิชัยสักท่าตุกขังนั่นไงให้ขังนั่นก็นองในเดธาตุเตหรือก็โซนนั่นนั่นยมกนามีนสิกได้จิตรลานึกระลึกได้นึกนองน่ะสังยุตตนิกายสลายเยตนาเวกนองสัญญาสูตรประเดิมเป็นแบบเพียบองตรงตรัสจมพูประเดิมนอนเป็นมวยนั้นประเดิมนอนเดิมในยุคโจตะกอลประเดิมเป็นแบบเพียบลูกโจตะดอลหายกราบไหว้ของกลมประเดิมเป็นแบบเพียบรวยกงขนงตีดอสามกูลูกเปรียนอนกงขนงตีสามกูหายบานกราบตูลเปรียมีนประเพียโดยชนะธาโสมตรงเปรียเมตตาปรอเปรียได้หายธาโลกโซนบอกเปิดประองโดยจำรานตาโลกโซนใบหายโดยมันเด็กเปรียดมีนประเพียประองตรงตราธามณีละนอนระบอบดังอ้อโซนจากคลูนหรือจากบริคาระบอบคลูนโปรไฮนุบานจิกเกหายทาโลดโลกโซนมณีละนอนเจาะระบอบไว้โซนจากคลูนหรือบริคาระบอบคลูนมณีละนอนจากโคหนึ่งไอโซนจากคลูนหรือจากบริคาระบอกลวนรูปโซนจากคลวนหรือจากบริคาระบอกลวนจากโควิญญาณโซนจากคลวนหรือจากบริคาระบอกลวนจากโคสมพอโซนจากคลวนหรือจากบริคาระบอกลวนตัวใบเวทนาเนี่ยจะสกัดได้จะตกได้มันตกมันสกัดได้ในการล้างประจักษ์โคสมพอจีปัจจัยเวทนาเนี่ยก็โซนจากล้วนน่ะหรือจากบริคาระบอกล้วนเป๋ตัวใบเวทนาเนี่ยจะสกัดได้จะตกได้มันเหม็นตกมันเหม็นสกัดได้ในการล้างประมโนสมพอจีปัจจัยเวทนาเนี่ยก็โซนจากล้วนหรือจากบริคาระบอกล้วนนะประหัตนุนะขันปัญจกะนุไอ้คือบานจิกเกหายธานะโลกโซนคือโซนจากล้วนคือหนึ่งจากบริคาจีระบอกล้วนนั่งนั่งยมกนากรันแต่นึกระลึกในเจตพลามปีนะสิกดายตรังเดธาขังนั่นคือจีระบอกตัวเตหรือก็จีระบอกโซนคือโซนจากล้วนโซนจากบริคาจีระบอกล้วนนั่นคือบานดอกคันปัญจกะนังนั่นติดตามในได้ปองตรงประกาศสมได้ดาวอาเยตันนะเตียงขังขนงเตียงขังกลายโรดดอกเตเวตันในนั่นนะให้นักบานอกกะขนมกาสะสัวเตะตรงหนึ่งบนเตะเขนานุปติยันนั้นเลิกจีปัญญาหาโดยหนึ่งขนมปตะโสดได้เมียดาใบดาปรัชนาจองบานบดเดกาขนมตะโกนั้นปลัวเคยอาศัยไปยาวปรามยางขนมจมหน่อยตีปรามนั้นคือดาวบ่มนองกิดหาบดได้ยืนจิงจำให้นั้นเนื้อเปย์ได้ยืนนั่งทเวกาเกอริยาตื่นโกนนั่งทเวบอนเตะเขนานุปตีนนั่งอุตุอ่อยนึกน้องปริยัติกัตถามโนรัฐปุรณีในอังกุตระนิกายปัญจกนิบาตโลปัญญุลธาคือขนมบอนเตะเขนานุปตีสตะนะเตะเขนานนั่งอนุปตีสตะคือขนมกาได้ขลุ่นหนังไอ้คือเมียดาหรือกับใบดานั้นเพื่อการเกริยาสลับตือปีหรือกับใบทั้งไงน่ะมันตอบปีทั้งไงสลับนั่งจัง
cho sập thay thay nưng tệ khi nào nó bật điên nó tư nưng mình sầm rạch tề rứ ban chỉ bệt thà cả thà lục bình vô thà nè bình tọp bị sập cứ thà nè bảy ngày chẳng tài nè ta xịt cái đầy ni nè cua vô chẳng ná hay mà giang tiết ta bận tệ khi nào nó bật điên ní mày dân ta nực nông bật bật ta sa sna tề rứ rứ co sasana đã tây khai gồm pi prapot đã sasana nâng miên bon tệ khả năng nộp tiền nông cao tư nơi chấm này này cậu xa lại ban một bình hay nâng đo nhiệt nâng phong đài nâng sùng và kê nâng chun nhập bỏ ong thầm xa kẻ cha hay có ạ nông mô tình đi chấm này cả bỏ xa bí rô xa đạp hàng đàm đòi ca chai chấm này rô bệnh đồng miên bởi phía chia vị phép chia việt ti bộ quân nè cứ bỏ sai đời cả chạy nửa thua chỉ chấm này mình men bỏ sai đời chấm này tại nè mặc hàng rồi có mày giang thế này bà nào rất tình yêu và phụ đời cả chỉ chấm lao vậy nó cứ bị ruo ha đời sầm nua đời dân ngoan lắm sầm nua khác cứ phụ đời cả rồi có bảy thà cả thà nó cứ lột lại sầm nua đời dân ngoan lắm mày dân đẹp ngoan trong vì sao mày phụ đời cả lại mà chẳng cứ thà miền sầm nuôi nức rồi lực đó và bớt đầy cá rồi có ăn này bảy thà cả thà mà cứ thà chia ti cho đẹp là nè bảy bạ để giặt cứ nè chia cốn bảy bạ để giặt để sập thầm nằng bậc quần ca để lẹ bằng nơi bảy bạ để giặt nằng hai đôi chia lẹ bằng nơi school hai dọc đại tiệp phụ hành chẳng ở bàn lư đội school ở đây nè lẹ bằng nơi nè tông nơi a là hạ cạn hay vò đời cũng bằng đầy chẳng bình bản trầm trời tê liệt bằng nữ nạc nạt rùng vò hơi màu vò đời ông của lý đời mà riêng đầy nâng với mình bàn sma đôi chìa khá nạt rùng vò tê nà rư có nà liệt bằng nữ chinh chinh hơi lực thân đời đầy chẳng nà hay nà sẽ đầy tốt tới có nà kênh bộ nà chắc cầu nè làm bài bàn các nông ca bỏ sai nông sĩ cái đây như thế nào nè sôm maska chụp quân này bệ bà tận nã trai maska chụp bệ mạ hà thế để hạ một tàu nâng sôm cả nhà con ông bát hồ hay có sống thôi nâng sức đầy gặp đọc nè gọt khai sống bóng cổ nè gặp bỏ ông mùi nâng có sống chẳng bóng cổ kẹp đất rộng tiền cổ nhiên nâng mà cổ thâm bạc mật đất cổ thâm bạc trà cổ rô rộng đào bộ bò đại sát đằng lại cổ khní bàn chơi như rùm nông bật thị bồn nè đẹp phần đàn độc vật tiên nè hay có bàn sẵn đạp nơi bật hù bật tư chì tì chùm ràng này chật nè nhận nhôm bột bò để sạch nè sẵn đạp màu tàm chùm này nè nông bật bạ rì dạc nè chùm này tam bùn để miền sẽ tục nồng bật trái bảy đỏ mùi nơi đòi bệ a tắc thà bàn chỉ ô bà gà rạ chấm nẹ nồng luôn cứ bạc để bạc tịch hùa nâng cát làng chấm nồng xích đầy này bà nhà hà bọc phong cử bệnh thầm miền non tô bàn cả đất tân lý nồng xích đấy này bệnh hạ tắc thà vì bọn tiệc nà lộc bờ tiền để tiệc tôn nâng phụ nhiệt để bàn thôi ca kệ già tự nâng ạt hạ vi và nạ về ta nâng ca lạc ta nâng để sẵn nâng anh lộc bờ tiền cả đại miệt đà thôi cả kệ già tự nâng cứ thôi bón tiệc nà lộc bờ tiền là từ chun ở cọt nâng chỉ ong mùi
này con chào bảo sầy bấm bánh kết nà tu nà tì hay bệnh ạ tạc thá lộ bàn bình dôn nhiệt nâng cứ thơ mô ra nạ cà tư bàn bảo mạng thái nà bầy tháng ngày nâng này hay chẳng dừng từ bọn nâng to thể phục vụ nhiệt nâng từ từ bàn bày ngay bàn dừng từ bọn từ rứ rứ có thơ mùa là nạ cà thamay thamay có dừng ai từ bọn từ bàn chân rừng kịch để tu là tì này cà tư cư chì phía rết rồi bỏ con chào rô srei rô nông bà sô để tiệt tôn nâng nịa đẹp vơ mô ra nạ cao tớ nâng bê khát trừ nịa rì dạ bá nâng xa xù chân cổ cho nhìn đất này tê vật tụt nâng xa xù rừng tê vật tụt nâng xù rồi hô đào tê vật nịa rì dạ bá nâng đạt tươn thà nịa ái nâng khlọc và tự bọn ở đó nhóm để nâng cổ lực hoạt khờ nhé nâng chúng tôi bê khắc vì mình cả xa xù hình chứng này chứng bây giờ là tự từ đó còn vô tệ chứ mùi nâng xù trời hay mình bàn ạc mô tình này chẳng tệ vì chứng vì mình thả hay là thật cả tháng lúc mình bàn bị chịa thả tự mình đọc có lúc mình bàn bị chịa sẽ cái đầy nâng thế bọn tay dừng sản phụ bọt ở rừng ra mô vừa miên hai tình chân chân bàn bệnh tật cả tháng độc bình chô thà chăm bầy tháng ngày sân ấy chân tử mà nâng xâm ra một cô nâng thức là tê vô tu đây nị rì dạ bà xạ xù tư nè khá ọt xạ xù tê nâng ấy tâu thầy mà đòn thức hay có dừng ở tư bọn chân tử nâng ấy hay nà mũi tiện tô nâng cầm nát nâng về đây thà chưa ra ưu ý chương tiết á để dừng để bàn đơn màu tư đòi bộ bụi nhiệt nó cứ bàn được nông cùng nào này bài nâng hay bài đôi bàn chụp rồi có ông thầm xoan tình đi bàn chụp ấy thà mình nị rì dạ bàn ấy xạ xu bài ấy đây nè bộ nị rì dạ bàn nó tục nông nó rộ ấy nó xạ xu nó mình đại bàn chụp xạ xù bài đại đó nâng ấy chẳng gần là chỗ rùm xịt đấy có mình bàn khởi bệ tật thá có lúc mình bị chia thành trăm bánh tỏ tề là bày làm từ lì trà lộ lì từ bày ngay bàn từ bồn đầu đài là thấy có những căn vô tam này a tật thá nâng phòng tử phở một là nạ cà thôi mấy có tư tới bay ngày chứ có tư tới nhưng mà tư thay em tiệt tới nè rươi rươi tới phở ngày tới mà rồi ngày chẳng tới mà chăn nằm tới xàm sập rằm chăn nằm tới là có dương là tư là bàn nó sầm khăn tu là tí rồi bỏ cồn chào pro say bằng bình cạnh đằng hay bàn là mỏng đó nè nè để bề tạc chuẩn nó cứ nè để phơi cà kệ rìa già tàu nè để phơi cà kệ rìa già tàu nè nè để làm tàu chân nè để làm tàu để ai tập tu ba nấc nè class làm tàu căn ở ruộng tàu tàu căn và cầm nát đây sạt tệ để chà đây chân có ọt bàn đây bàn để nóc nòng cầm nát đây prai đây chân đó nâng ấy ta tam cầm nai quan thà nè để bàn phơ ca là kệ để già tử phần nâng hay dương phơ bón là tư tử phần nâng ấy là tự đang thà quan được tự căn cầm nai ná phần đấy tu là ti bỏ dưỡng cứ phơ bón và tư chun đó đó quan nâng chẳng đó hay nâng nâng được lực chỉ đẹp là lòng sự đấy là chăm tục nó nâng ấy đó bình hà thề ra bàn ở rạch tân địa màu nâng
นักเคยสิกได้ในปองสมใดนองไงปกติเบาสัตว์เซลถึงก็นึกระลึกดอลสมัยกาลในปองกงเนรีวัดปปีรามนั่งได้อุบาสิกาวิสาขานักสาสูสตรีเตียงปรามโรยเนี่ยได้บานสมาธิเนรเบาสัตว์เซลนั่งให้อุบาสิกาวิสาขานั่งก็สาสูสำหรับสตรีได้วัยจำนาจำนาฮะมันเนียงดอจำรานเนียงเดือดสาเปล่าสัตว์สัตว์นั่งดำใบไอ้นั่งไอ้สตรีนั่งก็ชลายตัวนะสมาธิเนาะเปล่าสัตว์นั่งดำใบปัทนาเนื้อเต็มเปียสมบัตินั่งตีมวยจังเดือดไอ้กระสู้ปีสตรีเนาะวัยกันดาลังเมาเนียงต่างหลายสมาธิเนาะเปล่าสัตว์นั่งดำใบไอ้นั่งก็ฉลายท่าขยมสมาธิเนาเปล่าสัตว์นั่งดำใบมันมีนเพริจีนั่งรูมสวามัยจังไอ้ก็สู้เตอสตรีมาปูตีนนะเนียงสมาธิเนาเปล่าสัตว์นั่งดำใบไอ้ท่าขยมสมาธิเนาเปล่าสัตว์นั่งดำใบบ้านนะโกนปรกชบองขนมตะโกนนึ่งนี่ให้สู่สตรีมาปูเตียนมาท่าเนียงต่างหลายสมาตีนเนื้อเปล่าสัตว์สัตว์นั่งดำใบไอ้นี่ขยมสมาตีนเนื้อเปล่าสัตว์นั่งดำใบตะกันตะโกนขังสวามัยนั่งเตียงใบขมิ้นนี่จังเตอร์บานบาสิกาวิสาขานั่งกราบตู้สิกได้นั่งจุ่มปัวประเดี๋ยวเมียนแบบพี่ให้ก็บอกตรงตราสมัยหนึ่งประเกียร์ธาประสองก็แต่งแต่สวัสดีเนี่ยธาตนเดนโกปาเล้าเกียวโกปาเจติโกจะรังเอวังเจรีจะบานโจจักอายุปาเจนติปาเนนังสุมอนุโมตนีตัวอย่างโยมปลายลอยสนุ่มเมียนแต่งนานแบบเตียนเมียนน้องพุทธศาสนาเนี่ยอะไรโลกไหนศาสนาไทยเป็นอะไรสมนาทีเทระกรุบกระจงปูนไปโจรมสันโจรมทองอิกทางขนมไงบนครูก็บันเทิงเธอจูนนะโยมนะบาสะบทตัวหนึ่งบาสิกาหล่นเอื้องนั่งให้นะขนมนำตัวมันนั่งก็เป่าเพย์นะฉะนั้นนี่ก็เป่าเพย์เดียดจังเพย์เตะเต้าดิ้งนะพายก็ลอยเพย์นั่งถอนบัดตัวน่าอ่อนเด็กละไอ้คลายเปย์ต้องมือกันมองบองนักทอพ้องออลิงน่ะสิกใดนั่งเวียนเวียนเสาบานพิโรห์นะน่ะจึงนักนองน่ะน่ะจับอารมณ์ขนองกาแดนน่ะบินเนื้อกันพุทธศาสนาเยิ้งโจตะกันน่ะศาสนาดัตย์การลัทธิดัตย์นะจึงทั้งก็ป้องมันอนุญาตឲ្យមកបួសឲ្យវិញទេព្រោះចេញពីសាសនាព្រះអង្គឲ្យទៅណាកាន់យកនៅលទ្ធិដតីហ្នឹងហើយចំណែកឯអ្នកដែលកាន់ណាសាសនាដតីណានិក្រនអន្តរដ្ឋ័យហ្នឹងណាខាងដើមប៉ុន្តែក្រោយមកបានស្ដាប់ធម៌ព្រះអង្គចឹងទៅក៏ព្រះអង្គអនុញ្ញាតឲ្យបួសក្រោយពីនៅបុរិវ័ស4ខែប៉ុន្តែបើអ្នកដែលមានកម្លាំងសទ្ធាខ្លាំងក្លាអីចឹងទៅក៏ព្រះអង្គឲ្យបួសក្នុងថ្ងៃហ្នឹងណានឹងនៅក្នុងបញ្ហាហ្នឹងក៏ចាប់អារម្មណ៍ណានឹកឃើញដល់បុគ្គល4ពួកដើម្បីបញ្ចូលសេចក្តីហ្នឹងដែលបុគ្គលហ្នឹងគឺថាមកងឹតទៅវិញមកងឹតចឹងណា
นะมาวนั่นคือท่าเกลียกรอลบาอนังบานกาจิมนุษย์ปิกาไดปิกาเจิงรูปสมบัติไอ้นั่นก็มันสะอาดนะกรอและเห็นละหามไอ้ตีดให้มันจำแต่ปัญญาเต้คือท่านะขนมกากาดมาวนั่นก็บานจิมนุษย์ละอ้อให้บรรดาท่าฝึกบาโดยกายวิจารจัดนั่นตีดจึงคือท่าตัววิ่งนึกตะกันนะโดแปดเดชานะโสรกายอันนั้นคือทำเมางงเงิดตะวิ่งโง่งงเงิดนั่งไอ้บาลีทำไมนะทำเมาทำเมาทำมะปารายนาวนั่งนะตีปีคือนะเมางงเงิดตะวิ่งพลื้อทำเมาโจเตะโจเตะมุนนะทำเมาโจเตะปารายนาวนั่นไงคือเมาเงิดตัวเป็นพลื้อคือบุคคลนั่นคือถ้าการเมานั่งไกลกรอนบ้าเบียนในเอาไว้จุดแบบมันบอลโบไอเต้พิการได้พิการเชิงรูปสมบัตินั่งมันสะอาดนะปัจจัยบุคคลนั่งหล่อคือถ้าเพิ่มเพิ่มหล่อได้กายเวชาจัดนั่งมาปุ๋ยเตยนะให้มวยเตี้ยคือนะกอดเมาพลื้อตัวเป็นงงเงิดนะโจเตะตะเมาปลายยนาวคือถ้าเมานั้นพลื้อให้สับตัวเป็นงงเงิดตรังธาเมานั้นคือนะกอดกลางตะโกนมีนมีนรูปสมบัติสะอาดนะพอสมบัติกูจะตีนะเป็นจัดจะตีสลายในเนปองทั้งหลายให้มันปีกาได้ปีกาเจอไงเตะนะมันกะตีกะเตือกะปีกะปองไอ้เด้คือแต่สะอาดนะได้ซาแต่บนนั้นจัดใจหมอกแต่บุคคลนั้นคือถ้าធ្វើนําเปบาปโดยกายวาจาจิตนั่นน่ะนี่ถ้าบ้านรูปสะอาดไอ้จังเต้ก็ประพฤตินะดักกามเมจรานเต้นะได้ซาแต่กอดหมอกสะอาดนั้นนะจมพัวสตรีจังเต้ก็มีบ่รอสลั่นจรานจังเต้ก็ตรอมมันบานจังเต้ก็ประพฤตินะดักกามเมไอ้จังเต้ให้จํานายบ่รอก็โดยគ្នានะรูปนะสมบัตินั้นสะอาดนะสตรีทั้งหลายก็สลั่นเป็นจิตนะโดยที่ขมุยอนาธิบดิกะเศรษฐีจังนะกอดมามีรูปสะอาดក្នុងกอดมาក្នុងตะโกนมีទៀតนะให้สตรีทั้งหลายประปนគេนั้นก็สลั่นจึงเต้ก็มันอาจตกในสิ่งใดสลั่นไอ้นั้นบ้านก็ประพฤติกรรมเมย์น้อยๆประเดี๋ยวจับบ้านมาเลิกปีเลิกใบเลิกมุกได้ได้ได้นะลูกท่าเมาปีก่อนนั้นสะอาดจึงนะที่เคยก็สลั่นได้นะเป็นได้สลั่นจึงเต้คือท่าประพฤตินะขอกน้องประปนโกนได้เต้ให้ก็จีบโกตรุสัลจึงคือท่าจีบโกได้มันเปลี่ยนสัลคือเพื่อนของเปิดบาปอ่ะจึงตัวใบจีการมาของตะโกไอ้เนี่ยมีนไอ้มีรูปสมบัติสะอาดมีนเอาแวะจะแวะไอ้ละอไอ้กับเป็ดเหม็นปะแต่เพื่อนของเปิดบาปโดยกายวิจารจัดนั่นคือทำเมาพลื้อตัวไว้งกงงเงิดน่ะไอ้จำนวนที่บุญนี่คือทำละอน่ะเมาพลื้อตัวเป็นพลื้อโจเตะปารายนาวนั่นคือเมาพลื้อตัวเป็นพลื้อจังถ้าการมาของตะโกนมีนนะมีนรูสมบัติสะอาดมีนนะเอาแวะอยู่แวะบ่อได้โบมันปีกาได้ปีกาเจอไงเต้ให้ก็มันเมาเป๊กมันซอเป๊กมันปวกเป๊กมันเตี๊ยเป๊กมันทอดเป๊กมันสโกมเป๊กไอเต้คือถ้าจะตีคือถ้ารูมันสะอาดจังเต้คือถ้าดังทั้งการมามีนรูสมบัติละอ่อนใจการของตะโกนมีนจังไอ้สาแต่บนบานเฟอร์เมาจังก็ชี้ยิ้มแบบเปิดนำเปิดล้อต่อตัดเตี๋ยนะเฟอร์นำเปิดล้อดอยกายนะดอยเบียจานนักดอยจัดจังเต้คือทางกอดเมาพลื้อให้ตะวิ้งพลื้อเตี๋ยจังคือบุกโกบุญปู้นั่งมีนนะนักนองจัตุการณ์ในบาสให้นะนักนองสิ่งใดนี่ทำมาเลิกลางเปรียบเทียบปีสมุนลครูเลิกลางทางดาวนั่นคือน้องบุกโกแต่บุญปู่นั่นคือสำคัญตรังธาตัววิญพลื้อนะนั่นไงตัวใบจีเมางงเงิดไอ้จังเต้ก็
vì còn ngất đấy là mau bị cả đại bị cả trường cây cỏ ấy như thế này phần tay cũng nói từ đầu vĩnh cứ thà phơi nằm bờ cỏ đại cài về trả chặt tiền nắng mà nằm bã nó bờ bờ phơi nằm bờ cỏ tiết gì nằm bã về từ căn tục cả tệ phốc rồi bị sập nặng hơi chấm po bọc cồn để thà con mọc ly tụ con mọc lứ từ vĩnh nè ăn ngọn ngất đi à nắng nằm bã nè mọc lứ của bất mến mà tay từ vĩnh vì ngọn ngất đó là nó cứ là cọt mọc nó từ cô nó miên miên đu sầm bật lo miên ở vệ dù vợ bò thì bò ấy ấy nó cứ là một cô nó bầm mát là thôi đồng bờ cọt đại cai bị trà chặt chẳng từ ăn từ cô nó miên ăn từ cô thì thấy hạ ở đây miên si miên sai ấy chẳng tới sau khai thôi ba vậy đấy cứ là ăn từ ra ăn non ấy chẳng tới có hiên thôi đồng bờ xen xen là mình đã nhớt ấy chẳng từ chứng cứ tha tàu vĩnh ngật tàu bây chỉ mọc lưỡi cả đòi chứng nực non ca để bị khổ sang đây có put bò sạt chân mình tàu bốn nước mặc căn put sát na thì chỉ sát na non sát lâu có đuôi chạm pi sịch địch tộc là đại lực lưu thầm địch tiếp tiếp đôi chỉ mi ấy chân tới vận tải mình đơn thả chỉ mi ấy đấy vận tải có tần lọc thả khơi thả chỉ chuông mình tới để chập vô nó bọc xiên từ để ở với đẹp xem bị miền nặng là chứng miền này tha là bậc cô đại căn Phật sát na khẳng đau nắng cứ ta tham áp đôi chữ bậc cô đại cát mọc lưỡi chừng là chùa chùa bồi năng Phật sát na là o ấy chừng đó căn sơ căn ấy chừng tới là hay là còi mọc nó có từ chia la chùa bồi năng cụ ở chai lại chừng tới rồi có bụi nicron chừng tới đôi đường số nẹt khát lạnh sơn đặc khát là chữ ví nữa là miền là triệt là chữ bùi năng bùi trà lấy đá là thuộc là bùa ấy sạt ở chừng tới có mọi chuyện đi là bùa không sầm nát về sama samput hay hay có bật thô hôn thật tháp ban là ở bình gì ấy tiết đó là ban ở bình gì hay còi máu có là sông cả mặt than bị bệnh sama samput nằm bay bàn lưu sầm lên tấp nằng à lưu sầm lên chật tấp chừng tấp bọn còn mình bật tiền áo có khăn bọn chừng tấp là khai bọn sama khuôn ai nữa đó khai khuôn ai sama nằng bề hay chừng tấp là kịch tập bọn nó chừng này mình ao dương nó riêng là cả mặt than ấy chừng tấp rồi dương cọt nó từ cột sắt bề có sát chứng tới về chứng trai chứng tới sao mà nặng bề chứng tới ban bề mình ăn nhát ở dưới người dân ở cam mà thàn nặng chứng tới có sập chứng tới sọp phòng ấy nữa hay có chết là mùi bụi trai chứng tới chứng bên đây thà muốn được bốn là oai là căn Phật sát này là oai có rục là hồ tháp ban là bình nhì ấy đó ban có sò thò thân ác của bố là ban còn là thò chuồn của bố ấy chứng tới là ban đó bình nhì hết vấn đề sau đó thân chúng mùi nồng bọn chúng tới treo đi đi chúng mùi nồng bụi trái bù sa ấy chúng tới chính cái thành lập bằng nơi là pratana trái đại chỉ lâu non từ là sẽ đầy sọc đôi chạm bị sẽ đầy túc từ đầu là lâu đại mình men chỉ lâu đó là cứ là bụi này cồn nó cứ thành mình ai nhóm mọi sát là sát na bụi này cồn nó mình ai nhóm sát lâu cái đôi chạm bị sẽ đầy túc thì nó cứ ta bên đây ta vì thầm màu chua và sọc nâng ở vậy để lo khẳng đàm hết rồi mới có đồ nào đó bỏ nâng bình trong đây bực cô khá nâng cứ ta cao màu khăn ông bùa khăn ông trọc cô là miền ca căn ở sát sàn là tây ở chân tây rì có đối nhiên là phật tìa ca phê là ni nữa đại trì tây tạ phê đi dì bề mà hà ca sạp bạ ở năng là mọc bùa mình bố mình trâu lâu nè từ là sama cùng trong buôn đồng bùa là sasana là tây năng thân mình bị khổ này chứng co từ xe cục khọt ra nữa năng là xe cục khọt ấy chừng từ chừng bên tay còi máu có là có lẹ băng là cà vô khơi khọt năng tới có một căn buôn sasana bên tay chừng cứ tha là bằng lâu robot để ăn, chúng ta được chỉ chuồng chứng mà cần dùng được mía, cứ robot để miếng đồng lại, chỉ Phật sát na nâng hơi được bật là thò tới có bàn sầm lại là
นะถอดตัวบานเจ็บระหันเตยเตยนั่นคือนะสำคัญคือท่านะอาคางตัวเบงนะตัวเบงละอ่อนจนเตยนั่งตัวเบจิเมาหลับบ้าหลับบันไอจูบประสบเรื่องราวขังดาวมันละอ่อนจนเตยแต่กลายมาละบองเอาไว้เดี๋ยวมันละอ่อนนั่งเตยก็เมาเปิดเปิดเอาถอดตามมาชิมีประเดี๋ยมาชิมีประเดี๋ยประเดี๋ยระบบพระสมมาสามปุตจึงเตยก็เบงโดยจามไปสิได้ตกนั่งตัวบานนั่งเขียมกนาโจรวมเป็นประมาณตอนนั้นหายสำนูแต่ตัวนั่งแต่กนาเราไปเตี้ยนตามเขียมกนาโยลคือมีแต่ขนมปุตศาสนาเตะนะโปรพระองค์สมได้เนาะเหมือนจึงที่ปุตศาสนาน่ะศาสนาเตะเป็นกาเป็นโจรปรางจึงเตะมีแต่ปุตศาสนาเลยไงโสมันโมตันดี